Without wasting any time, a go bring wan ɔf di panɛlist dɛn, ɛn di ɔda wan dɛn go de jɔyn wi as wi de go alɔng. Yɛs, Senesi Braimah, yu kin tɛl fambul dɛn adu. Fambul, una kushɛ, una kabɔ. Ɛniwe yu de, we yu de gɛt wi. Dis na di Sierra Network Radio ɛn wi program Wan Pɔt Show we de kam to una ɛvri Satide. Mi na Senesi Braimah, right away from Paris. Oke, Senesi, a tink na Yusuf dɔn jɔyn wi. Yɛs, Yusuf, yu kin tɛl fambul dɛn adu. E, fambul dɛn, una adu o, wherever una de on this beautiful day. Wi jɔs want to welcome again to this wonderful enlightenment program. Like always, wi de kam fɔ kam du wi bɛst. Thanks again. Welcome. Oke, on behalf of fambul dɛn, a want fɔ wɛlkɔm una ɔl, ɛn on behalf of the Sierra Network Wan Pɔt Show team, a want fɔ wɛlkɔm fambul dɛn ɔl we de ya rayt naw, ɛn kam fɔ mek wi kam tɔk fambul tɔk. If yu de lisin dis program na YouTube, a want fɔ mek yu no se dis na rikɔdɛd program na in yu de lisin to so, bikɔs wi kin gɛt pipul dɛn we kin lisin na YouTube, we kin ɔlwez tray fɔ kɔl in ɛn fɔ gi dɛn yon tek ɔn di program. So if na YouTube yu de lisin am, a jɔs want fɔ mek yu no se dis na rikɔdɛd program na in yu de lisin to. Fɔ mek yu bi pat ɔf di layv program, yu kin ed to snradio.net ɛn chɛk awt wi redio de, ɔ yu luk wi Facebook Live ɔnda snradio.net. Ɔ ɔlso yu kam na Facebook ɛn sach fɔ Sierra Network, ɛn yu go ebul jɔyn wi. And it's on Saturday, 2 p.m. Eastern Time, 1 p.m. Central. Ɛn yu go jɔyn di kɔnvaseshɔn. Wetin wi kin ɔlwez du na ya, wi kin go tru di wik ɛn le na tebul di tin dɛn we apin. Ɛn tide, wi go du di sem. Las Sɔnde, wi si usay Prɛsidɛnt Bio bin atɛnd di Centenary Poppy Day, di kɔmɛmɔreshɔn we wisɛf, Sierra Leone, na pat ɔf, we a no se yu kin si we dɛn kin put da rɛd sɔntin lɛk flawa ɔ roz, ɛn we de signifay pipul dɛn we kin dɔn dɛdiket dɛnsɛf tru di wa dɛn we dɔn pas na di wɔl. Ɛn Salon sɛf nɔ kin lɛf biɛn, wisɛf kin jɔyn in fɔ kɔmɛmɔret di de. Wi si usay tin dɛn bin ɔnfold. Wi sɔri bikɔs wi nɔ kam ɔn las wik, bɔt di priviɔs wik, na in mek a kin ɔlwez ɛnkɔrej pipul, go ɔn YouTube, sach fɔ SN Radio, ɛn yu go ebul si ɔl sɔm ɔf dɛn klip ya we wi kin ple dyurin di program. So yu kin ebul fɔ kech ɔp ɛn fala ɔp as tin dɛn de ɔnfold na Salon. Ɛn ɔlso, if yu de fala wi ɔn wi Facebook pej ɔ wi wɛbsayt, visit am deli. Yu nɔ go mis sɔm tin dɛn we de apin. Wetin de apin? Mohamed Kamarainba Mansaray, we na di lida fɔ di Alliance Democratic Party, we pipul dɛn de se, sɔm pipul dɛn de kɔl am se i nɔ bin gɛt natin, no palimɛnterian, no kawnsilɔ, no natin i nɔ gɛt fɔ riprizɛnt, bɔt i dɔn de mek in vɔys hɛrd. Ɛn i bin si a postin we i se na fɔ Prɛsidɛnt Bio, usay in os de na Mina Drive, ɛn di postin bin se na di plakad we dɛn kin put we dɛn de mek di rod, ɛn dɛn put de se na 9 biliɔn lion na in da projɛkt de kɔst. So i mek an ɔdio. If yu wan yɛri di ɔdio, go na wi YouTube pej, i de de, we i blast fɔ di prɛsidɛnt ɛn ɔlso i kɔl Andrew Kelly, we na bin di fɔma vays prɛsidɛnt kandidet fɔ NGC. So anɔda raytin kɔmɔt we Andrew Kelly, dɛn se na Andrew Kelly na in rayt am, se i blast Kamarainba ɛn Kamarainba bak bin gɛt fɔ ritɔn faya bay Andrew Kelly egen. It was a back and forth. Bɔt leta ɔn dyurin di wik, wi bin si egen usay anɔda raytin kɔmɔt egen, anɔda atikul se Andrew Kiley distans insɛf frɔm da wan, da priviɔs wan. So wi nɔ ebul no which one is which or which is which, bɔt Kamarainba went hard, ɛn Andrew Kiley, di priviɔs raytin bak insɛf went hard. Go to wi YouTube pej, SN Radio on YouTube. Definitely, yu go kech ɔp wit am. Wi ɔlso si usay di bioculture, the pathway to food sufficiency, usay di First Lady of Sierra Leone insɛf bin kam insay dis agrikɔlchɔ biznɛs. Ɛn wi lan se na Masaka dɛn gɛt a 100 eka land, usay insɛf dɔn se i rɛdi fɔ put an fɔ mek during di reign or in years to come, dɛnsɛf kin ebul provayd fud fɔ Sierra Leoneans dɛn. Dɛn se bikɔs dɛn lan se a lot of mɔni de spɛn on imported rice, imported food na Salone, whilst wi gɛt di fil dɛn, dɛn lay west de. Ɔlso, wi si usay Sierra Leone Palimɛnt se dɛn de tɔk bɔt dis paspɔt kɔntrakt. Wi ɔl mɛmba di tɛm we dɛn se di paspɔt go ɔp to $100. Di paspɔt bin de 500, i bin de 100,000, na in dɛn pul am de, dɛn kɛr am go 500,000. Dɛn pipul dɛn kin se, warawere, bifo i de mek ɔp, dɛn dɔn sɛn am bak go 750,000, we dɛn se, at that time, na bin di sem prays wit di $100. Wɛl, naw, di palimɛnterian dɛn we de riprizɛnt di ruling gɔvmɛnt naw, we na di SLPP, dɛn dɔn grap se dɛn fɔ rivok da kɔntrakt de we dɛn gɛt wit Thomas de la Rue ɛn di ɔda wan dɛn we de in chaj fɔ mek di paspɔt. Ɛn wi si usay sɔm little chamɔt de apin bikɔs di acting Speaker of Parliament bin rɛdi fɔ mek da tin de pas. Bɔt drɔ-drɔ, smɔl drɔ-drɔ bin kam insay, ɛn ɔlso dɛn dɔn gi 7 dez, dɛn gɛt fɔ sidɔm pan am. Wi si usay di kɔrɛnt Miss Sierra Leone 2018, i dɔn lɛf Salone fɔ China, ɛn i de China as we speak, ɛn i de riprizɛnt Sierra Leone. Ɛn dɛn de advays pipul dɛn se if yu want fɔ sɔpɔt am, yu fɔ dawnlod di Mobster app. If yu go na di Google Play Store ɔ yu go na di App Store fɔ Apple, yu dawnlod di Mobster app, yu luk de, yu gɛt fɔ rɛjista ɛniwe. Dɛn yu luk fɔ Miss Sierra Leone we de riprizɛnt, yu luk fɔ in nem, Sarah Tucker, we de riprizɛnt Sierra Leone. Ɛn dis na wetin dɛn se. Dɛn se yu fɔ layk ɛn yu fɔ lɛf fayn fayn kɔmɛnt. Na so dɛn se. So misɛf jɔs de pas di wɔd rawnd de. Wi si usay na wan ɔf wi tɔpik tide, Michael Sambola of 98.1. I bin du a gud pis usay i tɔk bɔt tribalism and regionalism currently in Sierra Leone. So sɔm pipul de blem di New Direction, sɔm man se nɔ, na di we we di APC dɔn waka, ɛn na dɛn de wi gɛt fɔ diskɔs. Wi go ple am ɛn wi ɔl go tɔk lɛk wan fambul dɛn. Sɔntin bin kam egen to the eyes of social media. Usay na Bo dis tin apin. Tu uman dɛn, dɛn bin convicted. Di jɔj kɔnvikt dɛn fɔ psychological and emotional abuse we dɛn du to dɛn man dɛn. Na in di jɔj kɔnvikt dɛn fɔ. Dɛn fɔ either pe ɔ dɛn go jel. Dɛn stori ya ɔl de na snradio.net if yu want fɔ kech ɔp wit am. Ɛn ɔlso wi si usay wi gɛt nyuz se Tanzania, Ghana, Kenya, dɛn ɔl bin jɔyn di ɔdit tim na Sierra Leone fɔ ɔdit di priviɔs Koroma gɔvmɛnt for the past 2 years, from 2016 to 2018. Dɛn nɔ go biyɔn dat o. Na fɔ da 2 ia de nɔmɔ dɛn wan ɔdit dɛn fɔ ɛn si wetin apin. Wi si usay di NCP, di chiaman, Napoleon, usay i go sho in 2017 annual report to President Bio. Ɛn wi ɔlso si usay di ambassador to the Kingdom of Saudi Arabia, usay i go tɛl tata to di prɛsidɛnt, ɛn di prɛsidɛnt bin ɔlso gɛt fɔ ɛnkɔrej am fɔ mek i portray ɛn mek i bil rileshɔnship wit Saudi Arabia in Salone. Wi ɔlso si usay di Freetown City Council, dɛn gɛt a kɔntɛst we dɛn de kam wit, dɛn gɛt a kɔmpitishɔn we dɛn de kam wit, dɛn kɔl am Transform Freetown Cleanest Zone. Wetin dis min? Dis min se ɛvri zon na Freetown, If una pruv fɔ bi di cleanest zone, dɛn de kam pev una rod dɛn. Dɛn gɛt recycle we dɛn dɔn bigin pev rod dɛn naw na Salone. Dɛn sho wi wit pikchɔ dɛn we dɛn du na ivin di Freetown City Council dɛn yon rod. So sɔm pipul dɛn frown at that, se, "Uskayn tin dis? I mean, na di Freetown City Council, na dɛn wok dan de fɔ pev rod dɛn, na di gɔvmɛnt wok fɔ mek rod. Aw yu go kam se na yu go kam mek am into competition bifo yu go kam pev pipul dɛn rod?" Bɔt dat na jɔs anɔda we we Freetown City Council fil se dɛn de kam wit an initiative we go ebul ɛp dɛn fɔ mek pipul dɛn klin. Wi ɔlso kam akrɔs wan stori. Dis na wan yɔŋ man we in nem na Junisa Kallon, we i gɛt an ordeal wit di yut ministri. A nɔ no wetin kin apin wit Salone ɛn di yut ɔ social welfare, ɛnitin we gɛt fɔ du wit yut na Salone. Anyway, go na wi wɛbsayt, go na wi YouTube pej, yu go si ɛvritin we dis man gɛt fɔ tɔk abawt. Wi ɔlso si usay nyu kɔmishɔna dɛn bin tek oth to di prɛsidɛnt, ɛn wi si usay di sɛkɔn pat ɔf dis Lumley-Juba Bridge, di prɛsidɛnt bin kɔmishɔn am. Ɛn di gud tin abawt dis brij, na 6 mɔnt. Na 6 mɔnt dɛn gi dɛn fɔ dɔn da wok de. Ɛn ɔlso, if yu we jɔs go Salone lately, yu go fɛn ɔt se frɔm usay dɛn kɔl Limkokwing College, we na frɔm Spur Road eria yanda to Hill Station eria, te go Regent, di rod bad, di rod bad de. Dɛn dɔn kɔmishɔn da rod de egen, bɔt na tu difrɛn Chinese kɔmpani dɛn gɛt fɔ du dɛn kɔntrakt ya. Dɛnsɛf na 6 mɔnt di gɔvmɛnt gi dɛn. I gi dɛn 6 mɔnt fɔ mek dɛn dɔn da rod de ɛn ɔlso dɔn di brij. So frɔm naw to, dɛn bin se Epril, I think it's fair enough. Mek wi si, dɛn se da trafik, if yu go Salone lately, da trafik na Lumley, yu go rɛspɛkt am. So na in mek dɛn de bil da brij de. Wi ɔlso si wan we soja bit polis na Eastern Police. A nɔ no if wi go ebul rɔb mɔt pan da wan de, bɔt wi si usay di Deputy Director General of NATCOM, i bin atɛnd di International Telecommunication Conference na Dubai. Ɛn wi si usay ɔlso di Sierra Leone Parliament bin apruv a nyu ombudsman ɛn sɛvin ɔda pipul dɛn. Ɛn wi si usay di Sierra Leone Parliament gɛt fɔ dibet di 2019 bɔjɛt. Wɛl, naw wi gɛt fɔ wach in di kayn ay we di palimɛnt gɛt fɔ andul dis bɔjɛt. Ɛnti wi no se dɛn gɛt sɔm kayn sheki rileshɔnship rayt naw. Di palimɛnt ɛn ɔlso di faynans, dɛn gɛt sheki rileshɔnship bikɔs di palimɛnt akyuz di faynans ministri se na dɛn go lik da dɔkyumɛnt, ɛn dɛn se da dɔkyumɛnt de we dɛn lik na bin dɛn yon o, bɔt nɔto bin dɛn yon tru tru, bikɔs nɔto da wan de dɛn bin wan lɛ kam to pɔblik. So na bin kayn ɔf sabotage. Ɛn wi ɔlso si usay di ticha dɛn, dɛn se dɛn nɔ biliv di Teachers Union. Dɛn de kɔl anti-corruption, mek anti-corruption go afta Teachers Union. Ɛn ɔlso wi si usay pipul dɛn tɔk abawt di fri ɛdyukeshɔn, sɔm ɔbstikul we dɛn fil se de insay di fri ɛdyukeshɔn. Wi ɔlso si usay di APC se dɛn nid dɛn yon palimɛnterian dɛn fɔ kɔl di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, Prɛsidɛnt Bio, fɔ mek i go na palimɛnt, mek i go tɔk way mek i fɔ se APC dɛn na ayampi. Wɛl, na so dɛn se. Way mek i fɔ se APC dɛn na ayampi? Dɛn i de kam wit commission of inquiry. Dɛn se wan, i dɔn castigate se APC na ayampi, dɛn na tifman, na in mek i de kam wit di commission of inquiry fɔ kam go afta dɛn. Ɔlso, usay Prɛsidɛnt Bio bin assure commitment to capacity development of the military personnel dɛn. Wi si usay di French ambassador to Sierra Leone bin kam ɛn pay a courtesy call to di prɛsidɛnt, ɛn ɔlso wi gɛt a very good news. 48% dɛn dɔn lɛs di prays fɔ di intanɛt bandwidth fɔ di wan dɛn we kin go bay am in wholesale, that is Africell, Orange and all the rest. Bɔt wi ɔl no Salone, sɔntin nɔ de go ɔp we de kam dɔŋ. Ivin di gɔvmɛnt ɔf di de, rimɛmba, dɛn se dɛn go nigoshiet, dɛn dɔn gɛt a cheaper deal wit di Karpowership we de sɔplay layt na Salon. Bɔt to date, na di sem prays wi de pe fɔ layt. Di prays nɔ ɛva kam dɔŋ. Naw dɛn se dɛn dɔn put di prays ɔf intanɛt 48%, ɔlmos 50%. Dɛn dɔn put am kam dɔŋ, dɔŋ, dɔŋ. So fɔ se wi go si intanɛt prays go dɔŋ na Salon, ɔ na jɔs pepa nɔmɔ wi go si, dɛn di prays go kɔntinyu. So na gud nyuz, bɔt i nɔ gud ɔntil wi si am being implemented. Wi si usay brewery, di Sierra Leone Brewery, dɛn kɔmishɔn tri sola pawa wata wɛl dɛn na Wellington, until wi no se na de dɛn de. So if yu go tru di kɔmɛnt ɔf da postin de we wi du, pipul dɛn vɛks. Dɛn se Salon nɔto dɛzat. If Salon na bin dɛzat, na in dɛn go se dɛn fɔ de go ɛn dig wɛl. Bɔt Salon, wi gɛt wata. Dɛn se dɛn nid di gɔvmɛnt fɔ go ɛn avɛst dɛn wata ya, gɛt a gud planin sistɛm fɔ mek wi drink wi prɔpa wata. Dɛn se Salon nɔto dɛzat ɛn dɛn nɔ gladi bikɔs na wɛl naw, na in Salon pipul dɛn de tɔk bɔt. Ɛn a tink se wi go lɛf am yanda. Mek a jɔs mek mi panɛlist dɛn jɔs rɔb mɔt smɔl bay wetin a dɔn le na tebul bifo wi go kam stat di program prɔpa. Yɛs, to yu, Senesi Braimah. Wit ɔl wetin a le na tebul, yu gɛt 1 minit. Wetin yu wan rɔb mɔt pan bifo wi go stat, sa? Yɛ, mi, wetin a want fɔ se smɔl tin ɔn na dis fri ɛdyukeshɔn. A biliv se na in na most ɔf pipul in kɔnsan, ɛn we na di gɔvmɛnt in flagship program we i bin de kampen wit, se we i win, i go kam wit fri ɛdyukeshɔn. Ɛnitin na dis wɔl na statin. Ɛn i gud we di gɔvmɛnt dɔn stat am naw. Di chalenj dɛn plɛnti. Wi nɔ wan de gɛt dis sistɛm fɔ se, oke, wi bin dɔn gɛt dis sistɛm, lɛ wi luk wetin bin mek wi fel bifo, lɛ wi tray put am in ples. I gud we dɛn put am in ples naw. A shɔ se within the next 3 to 4 years, dɛn go dɔn gɛt di sistɛm rayt. Ɛnitin na dis wɔl, yu gɛt fɔ tray am. As yu de tray, yu de tray fɔ no ɛgzaktli usay mistek dɛn de, yu tray fɔ kɔrɛkt am. I nɔ gɛt fɔ bi 100% kɔrɛkt, bikɔs lɛk a bin de tɔk di las program, dis fri ɛdyukeshɔn, di prɛsidɛnt bin so passionate about am, we i de go rawnd de se fri ɛdyukeshɔn. Ivin na BBC, wit di fri ɛdyukeshɔn, we i bin go blɔnda, bɔt leta i gɛt fɔ mek ɔp insɛf. Bɔt i stil gɛt da pashɔn de se, a mɔs du dis tin. Naw dat i gɛt in ministas, palimɛnterians ɛn ɛvribɔdi se dis program a mɔs implimɛnt am. A want lɛ pipul dɛn, lɛ wi peshɛnt dɛn, lɛ wi, usay mistek de, lɛk we di minista bin de 96.1 ɔn Tɔsde. Usay mistek de, lɛ dɛn tray fɔ kɔrɛkt am. Ɛn i nɔ ɔtomatik fɔ lɛ dɛn kam 7 mɔnt, ɔl di buk dɛn, dɛn dɔn de, ɔl di matirial dɛn dɔn de. At the mere fact that the first phase, dɛn dɔn pe di fɔs tam, dɛn dɔn pe skul fi fɔ ɛvribɔdi, ivin di ɔda prinsipal ɔ ɛdmasta bin de grɔmbul frɔm Krobona se dɛn nɔ ebul gɛt dɛn fi dɛn yet. Yɛs, di minista gɛt fɔ tɔk ɔn dat, wetin bin dɔn apin. At lis, lɛ wi gi dɛn kudos, lɛ wi gi dɛn tɛm, lɛ dɛn tray fɔ si aw dɛn go ebul kɔrɛkt dɛn mistek dɛn de. Bɔku tin dɛn de we dɛn nid fɔ du fɔ mek dɛn go gɛt am rayt. Bɔt at the mere fact that dɛn dɔn implimɛnt am, a biliv se as dɛn de go, dɛn go de, wetin dɛn kɔl am, sɛkɔn tam go bi bɛtɛ dan dis fɔs tam we wi dɔn si so. Ɛn a biliv se te dis fɔs akademik ia de dɔn, di sɛkɔn akademik ia, tins go dɔn go ɔn rayt. All right, thank you very much to you, Senesi. Yɛs, Yusuf, wit ɔl wetin a le na tebul, wetin yu wan rɔb mɔt pan bifo wi stat, sa? Mi, a jɔs want kɔmplimɛnt, yu no, di muv ɔn di byutifikeshɔn ɔf Freetown. If yu rimɛmba fa lɔng, na wan ɔf wi program dɛn, wi ivin mɛnshɔn aw yu de mek kɔmparison to Freetown compared to, you know, European cities. If you look at the layout of Freetown and the proximity to the waterfront, ɛn wetin de na di watafrɔnt, i jɔs disturbing, you know, compared to these other places. Like, for instance, if you look the Strait of Gibraltar, if you look Malta, if you look part of some cities in Greece, all around the Mediterranean. A nɔ se yu go dip insay di nicer or the more advanced European cities, but if you look at the layout, we yu de kam klos, like for instance, if you look at Freetown Central, frɔm ɔp Wataki, ɔl dɛn eria dɛn de we de klos to di wata. If dɛn pozishɔn am prɔpali, i go bi a lot of, what do you call it, square footage we dɛn go transfɔm to either business, recreation, and tourist attractions. Frɔm de tek go Lumley, usay yu gɛt to di bich and all these places. Yu go ebul avɛst di eria dɛn de, transfɔm am. Bɔt a jɔs wan gi Freetown City Council di bɛst, mek dɛn go kip ɔp to wetin dɛn du. A si di wok we dɛn du na da smɔl ali we dɛn transfɔm am frɔm da poto-poto to dɛn cobblestone kind of brik we dɛn du. If dɛn kɔntinyu wit dat, yu no, wi nɔ gɛt big big square footage fɔ andul, whether na square kilometers or whatnot. If dɛn transfɔm Freetown, na dɛn kɔna dɛn de, i go mek am so attractive for foot traffic fɔ go dɔŋ towards the waterfront, wherein yu go ebul si pipul dɛn gɛt, yu no, na quality of life issue dan de. Yu no, wi nɔ gɛt, lɛk Trade, wi tɔk bɔt, yu no, ples we pipul dɛn de go ivin go jɔg. Dɛn gɛt fɔ aks pamishɔn fɔ kam rɔn rayt into di siti. Nɔ. If dɛn transfɔm these places, mek nays boardwalks ɛn dɛn kayn tin dɛn de, pipul dɛn go ebul go de, mek a nays pat ɛn impruv layf. Dis na gud health issue dan de. Ɛn a nɔ go tu dip, yu no, the involvement of the First Lady with the agriculture industry, encouraging, and the cabinet with all the things dɛn we dɛn gɛt, yu no, di ministri we go tɔk bɔt the finances of the country and the RAWW, the passport issue. You know, there is so much. There's so much. I mean, 1 minit nɔ go ebul wrap dis ɔp, bɔt a go se so fa na di eria dɛn de we mi very encouraged on, ɛn a go jɔs op se continuance go de. Thank you. Oke, bifo wi stat di program prɔpa, mek a jɔs ansa dis, Ayo Taylor. I se, a nɔ no if a yɛri yu klia. I se na ship de sɔplay ilɛktrisiti na Salone. If na tru, a want sɔmbɔdi fɔ ɛksplen dat to mi. Oke, just a quick one, Ayo. Yɛs, part of, not the entire electricity, but just part of. Bɔt ship de na wata naw, we pak de, we dɛn kɔl di Karpowership frɔm Turkey. We wi gɛt an agrimɛnt, di gɔvmɛnt ɔf Salone gɛt an agrimɛnt wit fɔ sɔplay pawa na Salone. Di ship bin dɔn kam de fɔ mit ɔp di ilɛkshɔn we di priviɔs gɔvmɛnt bin yuz am fɔ tɔk lɛk se di layt gɛt fɔ de ɛlɛba ɛlɛba wan na tɔŋ. Bɔt wi bin gɛt fɔ no afta di ilɛkshɔn se dɛn nɔ bin ivin yuz am, dɛn nɔ bin ivin stat yet, but there was a contract laid down for them to start. So dis gɔvmɛnt go ahɛd ɛn tɔk to dɛm, ɛn di gɔvmɛnt, dis patikyula gɔvmɛnt se dɛn gɛt a bɛtɛ dil dan wetin di priviɔs gɔvmɛnt bin dɔn gɛt wit di Karpowership. So na dan de a bin de tray fɔ tɔk, bɔt as we speak, di Karpowership sɛf de provayd layt na Salone, we at the end of the month, wetin dɛn sɔplay, dɛn de rayt an invɔys fɔ am, dɛn di gɔvmɛnt pe fɔ am. So that is how it works. A op se yu dɔn ebul lan sɔntin bikɔs yu bin se fɔ ɛksplen to yu. Yɛs, wi fɔs klip we wi de ple naw, we wi de kam diskɔs. Nɔ fɔgɛt se di fon layn sɛf, wi go opin am. If yu de wach wi tru Facebook Live, luk ɔnda di skrin, yu go si di nɔmba dɛn de. Bɔt afta dis klip, a go anawns di nɔmba dɛn we di fon layn go opin, we yusɛf go bi pat ɔf it. Dis na di klip we wi de kam ple naw. Na di fɔs wan we Sambola du, Michael Sambola of 98.1, usay APC se dɛn want dɛn palimɛnterian dɛn fɔ kɛr Prɛsidɛnt Bio go na palimɛnt bikɔs i kɔl dɛn ayampi. Lɛ wi lisin. It's an interesting one though. Lɛ wi lisin. Ɛdyukeshɔn. Wi dɔn kam pan ɛlt, ilɛktrisiti. Wi dɔn go to rod. Nɔto ɔl gɔvmɛnt de ebul du dat in 6 mɔnt. Ɛspɛshali tek ova frɔm ayampi dɛn. We yu dɔn win, bring ɔlman togɛda. Bɔt yu stetmɛnt dɛn, if i de push pipul dɛn awe frɔm yu, dɛn i de injɔ sɔntin ɛls. Pipul de se naw we Prɛsidɛnt Bio dɔn win ilɛkshɔn, ɔl in stetmɛnt dɛn fɔ bi aw fɔ bring pipul togɛda. Dis kam dis biɛn tɛm afta we di prɛsidɛnt bin de tɛl tɛnki to sɔm ɔf in pati sɔpɔta dɛn na Bo Distrikt, ɛn bin tink se i rich tɛm we i fɔ mek stetmɛnt pan di ol Commission of Inquiry dibet we de kɛri ɔn na tɔŋ naw. Commissions of Inquiry. APC nɔ wan yɛri natin abawt da wan de. Wi mɛmba ɔf palimɛnt dɛn kɛr plɛnti mɔni go. Di wan we dɛn tif, dɛn tek am, dɛn bring sɔm. Dɛn se, "Wi beg, una nɔ alaw dɛn instrumɛnt dɛn ya pas na palimɛnt." Bɔt fɔ di gud MP dɛn we wi gɛt, dɛn nɔ gri atɔl. Di wan most stumbling block we wi bin gɛt fɔ mek wi establish di Commission of Inquiry, wi dɔn gɛt am naw. Wan satifiket de, dɛn dɔn gi wi naw. So na smɔl administreshɔn nɔmɔ na in dɔn lɛf fɔ mek wi sɛt ɔp so dat wi go bigin kɔl dɛn wan bay wan. Sɔm man bin de se, una lɔk dɛn. Bɔt una no se we yu lɔk pɔsin na jel, na yu de fid am bak, nɔto so? So wi yon pɔlisi, wi de mek shɔ se da mɔni we wi establish se yu tif, nɔn nɔ de lɛf ɛni say. Wi de mek yu bring am kam bak. Dɛn bin de kɔl am, dɛn se na witch hunt, nɔto so? Bɔt na people's money hunt na in wi de pan. Wi de hunt una mɔni, nɔto witch hunt wi de pan. Na una mɔni. Strɔng wɔd dɛn frɔm di prɛsidɛnt. I luk lɛk plɛnti ɔf di layn dɛn dayrɛkt to di men ɔpozishɔn pati, APC. So wetin dɛn tink? Colinus Devoe na di APC pati pɔblisiti sɛktri. If di prɛsidɛnt ɔlrɛdi we dɔn institute a commission of inquiry de kɔnklud se APC dɛn na tifman dɛn, dɛn wan de wɔnda way, in fact, i want fɔ establish a commission of inquiry, especially when, according to the constitutional instrument, the president get an overwhelming influence, not just in the appointment of the judge, but also in determining matters dɛn we i go de sɛn to di jɔj, ɛn i ɔlso mek am pɔsibul fɔ lɛ di jɔj sɛf go gɛt in yon we fɔ dil wit cases by not making it possible fɔ lɛ di rules of evidence as applicable in the High Court lɛ dɛn be used in the commission of inquiry. Bɔt di pɔynt se di prɛsidɛnt in tɔk kwɛstyɔn aw nyutral di kɔmishɔn go de na ɔda pɔynt. Solomon Jamiru na di Deputy Minister of Information and Communication. I mek in pɔynt stret. Nɔ, nɔ, i nɔ min ɛnitin. Di prɛsidɛnt jɔs tɔk wetin i fil, but that is never material in a proceeding. I mean, in everywhere, even in the free world in America, di prɛsidɛnt gɛt rayt fɔ se wetin i fil. I mean, he says things based on his own appreciation of wetin apin. Ɛn a tink se in ɛni sosayti, in a democratic society, yu gɛt fɔ gi am da rayt de. Jɔs lɛk we parliamentarians ɔlso gɛt libati, dɛn gɛt wider discretion and latitude fɔ se wetin dɛn fil fɔ se. Bɔt di fakt dat palimɛnterian tɔk sɔntin ɔ Prɛsidɛnt Bio tɔk sɔntin, dɛn yu nɔ gɛt fɔ yuz dan de as ɛvidɛns agens ɛnibɔdi. So, bɔt i nɔ de apin so in di kɔmishɔn. Plɛnti se dɛn ɔlrɛdi kɔnvins se sɔm ɔf dɛn man dɛn ya, dɛn rili tif. Na opin sikrit se, I mean, Sierra Leoneans all over biliv se there is corruption. So now there is an opportunity to investigate it. So wi ɔl gɛt an ɔpɔtyuniti fɔ no whether indeed there was any corruption or no corruption. Bɔt we i de tɔk, yu go mɛmba wetin Prɛsidɛnt Bio bin se to fɔma Prɛsidɛnt Koroma afta di Mach 2018 rizɔlt. I will make sure that I continue from where you've left off, and to also let you know that you have done a good job, and I want to step in your shoe and continue this job. I want you to know that we have only Sierra Leone as home for us all, and to assure you and every member of your government that we are not here for witch hunting. Quite a lot of people are scared. They have no reason to be scared. This is part of democracy, and they can rest assured that Sierra Leone is for us all, and we are not going to do anything to disturb the peace. Bɔt ivin di we aw i sawnd, yu go want fɔ kɔmpia to di Anyampi stetmɛnt. Yu mɛmba we wi bin stat dis ripɔt ɛn wetin Prɛsidɛnt Bio se? Especially tek ova frɔm Anyambi dɛm. But the fact of the matter is, i nɔ bin ɛva prɔmis se i nɔ de du commission of inquiry. So dat na di issue. I mean, if he had done that, it would be inconsistent with the tins dɛn we i bin dɔn de se in the course of in campaign. So i nɔ bin prɔmis se a nɔ de kam wit commission of inquiry. President Bio, if i se ɛnitin ɔ pledge ɛnitin, i go du am. Deputy Minister of Information, Solomon Jameru. Pan ɔl we di ɔpozishɔn biliv se di mitin wit fɔma Prɛsidɛnt Koroma we Prɛsidɛnt Bio bin gɛt na diplomatik tɔk. Bɔt di pati de tink naw fɔ drɔp big nyuz ɛn tɛst di kɔntri dimɔkrasi. Fɔ wi as a party, di stetmɛnt, though unfortunate, de kɔnfam to the people of this country that the only reason why dis gɔvmɛnt want fɔ institute a commission of inquiry na as a result of the fact that dɛn gɛt a sinister motive we na fɔ pent di APC party ɛn APC functionaries dɛn in a very bad picture and take advantage of the party in the upcoming 2023 elections, bikɔs dɛn no fully wɛl se dɛn nɔ de win ɛni ilɛkshɔn in a free and fair contest. So wi as a party, wi gɛt fɔ engage wi members of parliament dɛn, ɛn wi fil se wi members of parliament dɛn go yuz the relevant sections of the constitution fɔ sɔmɔn di prɛsidɛnt to palimɛnt fɔ mek i go tro layt on dat kayn ɔf stetmɛnt we i mek. Di 1991 Salone Constitution gi di prɛsidɛnt plɛnti pawa. So di tɔk se di All People's Congress memba ɔf palimɛnt dɛn go sɔmɔn Prɛsidɛnt Bio fɔ kam ɛksplen in tɔk dɛn, yu go want fɔ aks if dɛn gɛt di pawa fɔ du so. Wi mit Honourable Ibrahim Bundu, we na fɔstɛm majɔriti lida na palimɛnt, ɛn i ɛksplen dis to wi. Nɔ, wi gɛt tri branches of government, and each one stand uniquely, independently. Wi nɔ de sɔmɔn di Chief Justice bikɔs ɔf na in na di ed ɔf di judiciary. Dɛn wi ɔlso nɔ de sɔmɔn di prɛsidɛnt bikɔs na in na di ed ɔf di executive. But be that as it may, fɔ ɛni political expediency, wi kin aproch am. Wi kin aks fɔ an audience ɛn tɔk to am, bɔt fɔ se i de issue an official summon by any committee or parliament, no. Lɛ wi go bak to Colonel Deveaux wit ɔl wetin i dɔn lisin so fɔ yɛri if wetin dɛn go plan go pɔsibul. Well, there are provisions in the constitution for that, but however, wit wetin wi dɔn si frɔm the import of armed security personnel into the well of parliament, and also in recent times, a good majority of the people's representatives in our parliament raise concerns over grey areas contained in the constitutional instrument we de sɛt ɔp di Commission of Inquiry. So, while the laws make provision for that, bɔt wi nɔ tink se in this junta democracy dat go apin. But however, we hope that i apin so that as a nation, wi go ebul fɔ biliv se wi dimɔkrasi de progrɛs. Well, the fact of the matter is, wetin bin apin na palimɛnt very clear that APC really, I mean, that is the interpretation. Ivin wɛn frɔm di pɔblik stetmɛnt dɛn se APC is not against the Commission of Inquiry. Bɔt yu si se there was a motion, yu no, fɔ mek di ol tin be nullified and be declared a nullity. So in effect, I mean, you can infer that really they don't want the Commission of Inquiry. Bɔt wetin impɔtant at this point nɔto President Bio. President Bio is not going to try anybody. President Bio nɔ gɛt fɔ preside over any Commission of Inquiry. President Bio is just president. And when he talks, he talks, you know. But the Commission of Inquiry, like any administrative tribunal, is a very independent tribunal. Di kayn we aw di kɔntri pɔlitikal atmɔsfia de dɔn mek gɔvanans ɛkspat dɛn dɔn diskrayb am as tense, we mek plɛnti tɛm na wi agens una. Ɛn pipul go mɛmba we di APC pati bin tek pawa insay 2007 fɔ skɔ pɔlitikal gol, plɛnti pan dɛn tɔk dɛn na dat di SLPP pati nɔ bin du natin di tɛm we dɛn de rul. Yu go agyu se na lɛk di sem tin. Wi de se fɔ mek dimɔkrasi divɛlɔp, wi pɔlitishan dɛn fɔ bring di pipul togɛda, nɔto fɔ divayd dɛn. Fɔ di Society for Radio Democracy, Michael Sambola. Yɛs, wi de tɛl Michael Sambola tɛnki frɔm 98.1, we i put togɛda a very good piece yanda concerning this particular area of Ayampe. Di fon layn dɛn opin naw. If yu want fɔ bi pat ɔf dis program, di fɔs nɔmba we yu kin kɔl na United States nɔmba, we di nɔmba na 646-610-3107. United States nɔmba, we di kɔntri kod na 1 646-610-3107. Ɔ yu kin ɔlso kɔl di United Kingdom nɔmba, we di kɔntri kod na 44 739 803 0402. Di United Kingdom nɔmba egen, di kɔntri kod na 44 739 803 0402. Ɔ yu gɛt di opportunity ɔlso fɔ kɔl di Salone nɔmba, we di kɔntri kod na 232, ɛn di nɔmba na 78 990 991. Di Salone nɔmba, 232 78 990 991. Di fon layn dɛn opin naw, ɛn yu kin kɔl ɛn bi pat ɔf dis program. Yɛs, Senesi Brahima frɔm France. Yu gɛt di flo, sa. Wetin na yu tek bɔt dis ol klip we yu dɔn lisin to? Wɛl, a want fɔ tɛl Sambola tɛnki egen. A very good, no wɔnda we i dɔn de win plɛnti awards na Salone. I put awt a very good interview and a very good program. There is sɔntin de we misin. Yu ɔndastand? Leadership nɔto jɔs wan say. We dɛn se yu na lida, yu gɛt fɔ no wetin yu de tɔk. Ɛn di ɔda tin ya egen we de ple, di SLPP gɛt fɔ no se na dɛn de in governance. Di APC gɛt fɔ no se dɛn de in opposition. Wɛn wans dɛn tu pipul ya dɔn gri fɔ aksɛpt dɛn pozishɔn, wi go si a turnaround. Di kɔntri go stɛdi. Luk wetin di prɛsidɛnt de se. Yu ɔndastand? Yɛs, na di prɛsidɛnt, but at times yu nid fɔ no wetin yu de tɔk na pɔblik. Bikɔs as a leader, a kin ɔlwez want fɔ mek, lɛk, di prɛsidɛnt, mek i kɔntinyu fɔ de luk di las intavyu we dɛn bin du wit Bayowa, wɛn Bayowa bin lɔs di ilɛkshɔn 2007. Ɛvribɔdi bin sɛt, de luk awt to Bayowa, wetin Bayowa go se. If Bayowa bin se, "A nɔ gri," biliv mi, ilɛkshɔn tɛm wi fɔ dɔn go bak usay wi bin kɔmɔt during the early 90s. Bɔt wɛn yu lisin di intavyu, i se a leader, i sɔpoz fɔ tek a disishɔn we gud fɔ ɛvribɔdi. Naw, Prɛsidɛnt Bio dɔn win dis ilɛkshɔn. Wɛda APC dɛn bin dɔn tif o, dɛn nɔ tif o, yu dɔn se yu sɛt dis inkwayri. Yu dɔn gɛt ɔl wetin yu want fɔ sɛt dis inkwayri. Alaw lɛ di inkwayri go ɔn, bɔt fɔ go to yu sɔpɔtas, go to di pipul, bigin kɔl, jɔs lɛk we Cornelius de go de se, dat min se i dɔn ɔlrɛdi no se dɛn dɔn tif. So if di kɔt kam, if dɛn se sɛf, yɛs, na tru dɛn tif, dɛn go se, yɛs, bɔt di prɛsidɛnt bin dɔn se wi tif. So wetin di kɔt gɛt fɔ wetin sɛf? Dɛn, lɛk a bin de se, di ɔpozishɔn gɛt fɔ no se dɛn de in ɔpozishɔn. Yu yɛri Colonel Dizibo de se junta democracy. Yu no, wit dɛn tin, dɛn ple ple of wɔds ya, ɔl de kam wit prɔblɛm. Ɛvri mɔnt naw, wi stil de pan dis. Kɔmɔt ya, go yanda, kɔmɔt ya, go yanda. Nɔbɔdi nɔ want fɔ aksɛpt in rol. APC nɔ want fɔ aksɛpt se dɛn lɔs. Di SLPP stil fil se dɛn de in ɔpozishɔn ɔ dɛn stil de in kampen tɛm. A biliv se 7 mɔnt, biliv wi fɔ dɔn go fa naw, wi fɔ dɔn fɔgɛt bɔt dɛn smɔl smɔl tin ya. Wi fɔ de tɔk bɔt nashɔnal divɛlɔpmɛnt, lɛk wetin wi yɛri so, we di prɛsidɛnt go kɔmishɔn brij, go tray fɔ tɔk bɔt rod, tray lɛk First Lady de go na di nɔt, dɛn de go put an pan agrikɔlchɔ. Na dɛn kayn tin dɛn de wi want fɔ si. Bɔt tro of wɔds, bigin de stil de put sɔpɔtas apat, tɔk bɔt traybalizim, rijɔnalizim. 7 mɔnt, wi fɔ dɔn fɔgɛt bɔt dɛn tin ya. Bikɔs there is one thing we pɔlitishan dɛn nɔ kin want fɔ no. Naw, yu dɔn strɔgul fɔ so lɔng, yu dɔn win di ilɛkshɔn. Yu stil de pan dis trɔŋ, na di tɛm yu de kech ɔp, se, e, nɛks ilɛkshɔn de kam, wetin a dɔn du? Yu ɔndastand? I dɔn let. Aw lɔng yu go de go ɛn tro wɔd? Fɔgɛt bɔt wetin APC bin dɔn du. Yu de fɔm, yu de sɛt ɔp di Commission of Inquiry. Naw, kɔnsɛntret ɔn yu projɛkt. Yu luk at wetin yu bin dɔn tɛl di pipul dɛm, wetin yu tɛl di pipul dɛm, wetin yu kɔnvins dɛm se nɔ gud. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, mi na Bakar K. Bendu. A de kam frɔm New York. Oke, frɔm New York. Yɛs, yu gɛt 1 minit. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn? Yɛ, mi yon kɔntribyushɔn we a want fɔ mek, it's a little bit about, I'm concerned about Anti-Corruption Commissioner, di wok we i de du. I really applaud am for that. Bɔt a gɛt smɔl ishu, lɛk we i de tray fɔ retrieve dɛn fɔnd dɛn we dɛn pipul dɛn dɔn embezzle. And then at the end of the day, dɛn pipul dɛn de, dɛn nɔ de tray dɛn na competent court of justice fɔ bring dɛn into book, ɛn dɛn lɛ di pɔblik no se dɛn pipul dɛn ya, dɛn nɔ kwalifay fɔ ol anɔda ɔfis fɔ tumara bambay. Bɔt dɛn pipul dɛn ya, dɛn de go kɔlɛkt dɛn mɔni dɛn na di an secretly. Wi nɔ de no if dɛn kɔnvikt dɛn as, yu no, as a corrupt individual, ɛn dɛn dɛn pipul dɛn ya, dɛn gɛt di tendency tumara fɔ pɔynt dɛn na di sem ɔfis dɛn we dɛn bin dɔn go kɔrɔpt bifo. So di yɔŋ pipul dɛn gɛt tɛm fɔ kam, dɛn na dɛn sem ɔfis dɛn, dɛn kam kɔmit di sem tin. So mi jɔs gɛt da kɔnsan de se ɛnibɔdi we dɛn fɛn gilti, ɛn dɛn de aks se i nɔ fɔ ol ɛni ɔfis, pɔblik ɔfis na da kɔntri de. Bɔt dɛn pipul dɛn ya so dɔn tif pipul dɛn mɔni, dɛn de go tek dɛn mɔni dɛn na di an, at the end of the day, nɔbɔdi nɔ gɛt fɔ pruv dɛn, yu no, inosɛnt ɔ, yu no, a nɔ rili ɔndastand. Dɛn fɔ tray am na a competent court of justice, lɛ di pɔblik no se dɛn pipul dɛn na so dɛn bin dɔn du, na so dɛn dɔn trit di kɔntri, ɛn at the end of the day, dɛn nɔ sɔpoz fɔ ol ɛni pɔblik ɔfis na da kɔntri de ɛnimɔ. Na mi yon kɔnsan dat de nɔmɔ. I really appreciate the work we dɛn de du, bɔt a rili kɔnsan ova da ishu de. Okay, thank you very much, caller. Thank you from New York. Thank you. Yeah. Yɛs, wi gɛt anɔda kɔla. Mek a jɔs put insɛf. Yɛs, kɔla, di wan we kɔl na di United Kingdom nɔmba. Yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Ɛlo? Yɛs, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Oke, a nem Madiana James ɛn a de kɔl frɔm Cardiff, Wales. Oke, Madiana, yu gɛt 1 minit. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn ɔn wetin wi de diskɔs? Oke, mi yon kɔntribyushɔn is lɛk di anti-corruption, jɔs lɛk wetin dat mi brɔda se. We pipul dɛn kɔmit di kraym, di wan dɛn we de kɔmit dis kraym ya, we dɛn dɔn fɛn dɛn gilti, dɛn dɔn se lɛ dɛn pe di amawnt we dɛn dɔn chaj dɛn. Dɛn nɔ fɔ jɔs lɛ dɛn go so. Mi brɔda se na sɔmtin dɛn fɔ tek into consideration bikɔs nɛks gɔvmɛnt we go kam, wɛda dɛn yon pati ɔ wetin sɛf, dɛn yon pɔsin we dɛn sabi de insay de, dɛn go fɔ gɛt wok. We na di Western world, we kɔmit a kraym, dɛn kɔl, yu gɛt a DBS, di CRB we dɛn de du. We yu kɔmit a kraym, dat de mek yu nɔ go ebul fɔ gɛt jɔb na di we sistɛm. Dɛn put sɔmtin lɛk dat na Salone. Ɔl di pɔlitishan dɛn, ɔl di wan dɛn dɛn dɔn fɛn gilti, we dɛn dɔn tif da kɔntri dɛn mɔni, dɛn dɔn tif, dɛn dɔn pipul dɛn sɔfa. We dɛn fɛn dɛn gilti, dɛn nɔ fɔ onli pe mɔni, bɔt dɛn fɔ gɛt kriminal rɛkɔd we de kip abawt dɛn. So at the end of di gɔvmɛnt we de in pawa, we di gɔvmɛnt kam, dɛn fɔ gɛt jɔb, dɛn go fɛn dis pɔsin bin dɔn kɔmit so and so kraym. Na dat dɛn fɔ du. Dɛn dat publicity, APC publicity spokesman we bin de na redio de tɔk. I dɔn de tɔk bɔt se dɛn fɔ kɔl Prɛsidɛnt Bio na palimɛnt fɔ go ansa wetin mek i kɔl APC tif, anyampi. We i de naw, dɛn de kɔl di government of the day a junta government. Frɔm day one, APC, wetin dɛn nɔ wan aksɛpt is that dɛn dɔn lɔs di ilɛkshɔn. Dɛn nɔ wan aksɛpt difit. Frɔm day one, we wi de smɔl, wi de gro ɔp, wi no APC dɛn. Dɛn nɔ wan aksɛpt difit. Dɛn go kɔz ɔl kayn do na di kɔntri fɔ mek di kɔntri ɔnpisful fɔ pipul dɛn. No wɔnda wi dɔn kɔmɔt pan 11 ia sivil wa, wi want pis. If dɛn nɔ wan aksɛpt difit, dɛn de fred di Commission of Inquiry. If yu no se yu anklin, wetin yu de go fred fɔ? If yu no se yu nɔ tif gɔvmɛnt mɔni, wetin yu de go fred fɔ? So wetin na ɔl bɔku drɔ drɔ we dɛn de pan? Dɛn insay gɛt dɛn we dɛn kin de kɔl di gɔvmɛnt of the day a junta government. Dɛn aksɛpt difit ɛn sidɔm. We SLPP lɔs 10 years, SLPP aksɛpt difit. Dɛn nɔ wan de du wetin APC dɛn de du so. So dis jɔs de sho se APC nɔ gud fɔ Sierra Leone. All right, thank you very much, Madiana. Thank you. Yɛs, dat na Madiana we kɔl frɔm UK. A jɔs want fɔ mek wi no se ɛvribɔdi we de kɔl ɔ ɛvri panɛlist sɛf na ya we de tɔk, dɛn de tɔk solely on their own, and it's nothing that Sierra Network de ɛndɔs. So lɛ wi jɔs gɛt dat klia. But this is a platform usay wi ɔl de kam ɛn tɔk lɛk fambul dɛn ɛn jɔs air awt wetin na yu yon tin bɔt wetin wi de diskɔs. Dis na Sierra Network Radio ɛn na di One Pot Show. Mek a bring in Yusuf. Yɛs, Yusuf, yu dɔn yɛri wetin sɔm ɔf di kɔla dɛn dɔn tɔk ɛn ɔlso wetin na di kɔntribyushɔn we Senesi bring kam insay. Wetin na yu yon tek on dis patikyula tɔpik? Wi gɛt Yusuf de ɔ wi dɔn lɔs am? A tink i dɔn go. Oke. Senesi, yu bin de tɔk da say we yu de tɔk bɔt dis nem kɔlin, ɛn wi yɛri ivin dis las kɔla de tɔk bɔt di nem kɔlin, ɛn wi yɛri usay di prɛsidɛnt ɔlso tɔk se yu nɔ de go put sɔmbɔdi jel ɛn yu gɛt fɔ fid am bak. If i gɛt fɔ o di mɔni, i gɛt fɔ pe. Wi si usay di ed ɔf... Wi gɛt ɔda kɔl. Mek wi jɔs bring dis insay wantɛm so dat wi go jɔs. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Ɛlo, yɛ, a de kɔl frɔm Germany, a nem Brema. Yɛs, Brema frɔm Germany. Yu gɛt 1 minit. Wetin na yu yon kɔntribyushɔn ɔn wetin wi de tɔk? Yɛ, a wan gi kɔntribyushɔn ɔn wetin una de tɔk, wetin Radio One Pot de tɔk naw. Go ahead. Bikɔs a dɔn lisin frɔm di statin. So a se lɛ misɛf gi kɔntribyushɔn. Go ahead. Ɛlo? Oke. So, lɛk aw de tɔk nɔmɔ, lɛk aw de gɛt, di we de tɔk nɔmɔ bɔt dis spich we di Prɛsidɛnt Bio go gi na Bo. Da spich de, yu no, di spich nɔ so luk gud bikɔs i jɔs fiba nɔmɔ lɛk mi brɔda dɛn we sidɔm na da studio de. Yu na di ed ɔf di os, we bi ed ɔf di os. Unfortunately, dɛn kam tif na yu os. So yu, dis na rum ɛn pala, singul singul rum dɛn de. Se na dis rum a sɔspɛkt, na de di tifman de. So unfortunately, if i kam awt lukin grɔn, i kam awt tari ogbo, i dɔn sho am di rod fɔ sho am se na yanda di tifman de. Dan de nɔ fia. Bikɔs unfortunately, we yu se yu na di lida, we yu want fɔ invɛstiget sɔntin, nɔ put an, lɛf gi di pipul dɛn we yu dɔn gi. Yu dɔn pas di lɔ. Jɔs stik to yu wɔd. Yu nɔ put an de, nɔ gi baktɔk. Baktɔk is bad. Ivin a rɛf, i jɔs fiba a rɛf, i bigin sɔpɔt wan tim. We di rɛf de na di fil, i nɔ fɔ ɛp fɔ kik bɔl fɔ ɔda pleya. We i kik am, i bigin agens di pleya, na prɔblɛm, na fawl gem. So unfortunately, lɛk we dɛn de tɔk bɔt Commission of Inquiry, i fayn. Wi ɔl want lɛ Salone divɛlɔp, rayt? Bɔt unfortunately fɔ naw, if dɛn chɛk di Commission of Inquiry, most ɔf dɛnsɛf we sidɔm so dɛn invɔlv. Ivin in di prɛsidɛnt, dɛn gi am mɔni fɔ Ebola. Wi no dat. Lɛ dɛn chɛk frɔm dɛn pat tɛm wetin insɛf bin dɔn du. I de na rɛkɔd. So lɛ i nɔ go de go ɛn tɔk se dis, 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 i de fɔ dis, dis tifman, dis tifman. Lɛ i jɔs shat fɔ di man. Bɔt if yu tɔk bɔt tif, wi no ɛvribɔdi na Salone. Ivin di wan dɛn we de spik tide na Salone, na tifman dɛn. Dan de wi no bɔt dat. Di lidas ɔf Sierra Leone rayt naw we sidɔm de so na tifman dɛn. Fɔ dis shɔt tɛm, wetin dɛn dɔn du? Lɛk wetin da mi brɔda de tɔk frɔm France. Lɛ dɛn tink bɔt divɛlɔpmɛnt. Lɛ dɛn tink bɔt wetin de go tumara. Di Commission of Inquiry, na in nɔmɔ dɛn de dibet ɔn, tins de go ad na Sierra Leone, tins de go difikɔlt fɔ wi pipul dɛn. Yu si, da brij in kɔmishɔn, na pɔsin we nɔ kɔmɔt Fritɔŋ dɛn tu de, abawt 2 years ago. Na program we bin dɔn ledɔm, da Lumley Bridge. Na program, if yu go Lumley, yu bin de si di backfilling naw we dɛn de du. Te to usay dɛn Regent motoka dɛn de pak. Na program we bin dɔn ledɔm fɔ lɔng. Dis Commission of Inquiry dɔn mek ɛvritin dɔn tɔn ziro na di kɔntri. Lɛ dɛn tink abawt bɛtɛ divɛlɔpmɛnt, sa. Thank you very much. A tɛnk una. Gɔd blɛs una fɔ una gud jɔb we una de du. All right, thank you very much. The caller from Germany, thank you. Yɛs, Senesi, a nɔ no if wi dɔn gɛt Yusuf egen, bɔt if wi nɔ gɛt am, mek wi jɔs rawnd ɔp dis tɔpik naw. Bɔt bifo wi go rawnd ɔp dis tɔpik, a jɔs wan rid sɔm ɔf di tɛks dɛn we dɔn kam in kɔnsanin dis patikyula tɔpik ya we wi de tɔk. Zizi Zara, i se di prɛsidɛnt nɔ rɛdi fɔ tek ɔp gɔvmɛnt naw. I wan mek wi biliv se wetin dɛn bin de tɔk durin di ilɛkshɔn, i gɛt fɔ stɔp naw ɛn tek wi siriɔs. I se wi pipul dɛn rili de sɔfa na Salon. I se tin dɛn de go frɔm bad to wɔs. Bintu Sama, i se di gɔvmɛnt se i de fɛt kɔrɔpshɔn. So di fɔlɔ tri we di pamayn na in frut. I se di fɔlɔ tri pamayn na in frut, na in di pamayn go de na in frut. I se nɔto wich ɔntin. Memunatu Marion Barry Safa, i se, lɛ wi mɛmba fɔ put Salon fɔs, pliz. Dɛn ɛvribɔdi de tɔk abawt di APC calling the present government a junta government, we pipul dɛn de frawn frɔm, se dɛn nid fɔ stɔp da wan de, ɔl dis nem kɔlins, jɔs lɛk aw yusɛf dɔn tɔk jisnɔ, Senesi, dɛn nid fɔ stɔp am ɛn mek wi rili si aw i de go bifo. Bakar K. Benyu, i se this is, no, the president in the world, and will that has ever abstain from political commission? I se di prɛsidɛnt nɔ go abstain frɔm da kayn tɔk de. I se, ɛn di commission of inquiry fɔ go ɔn. Dat na Bakar K. Bendu. Yɛs, Senesi, wit ɔl wetin di kɔmɛnt we dɔn kam in ɛn wetin yusɛf bin de tɔk abawt dis nem kɔlins ɛn ɛvritin, wetin yu go want fɔ mek bifo wi go to di nɛks tɔpik? Wɛl, a jɔs want fɔ se plɛnti tɛnki to di kɔla dɛn, di wan dɛn we de sɛn di tɛks mɛsej, lɛk wetin a bin de tɔk nɔmɔ, na in misɛf de tray fɔ lay mɔ emphasis on. A biliv se 7 mɔnt, wi fɔ dɔn fɔgɛt abawt wetin dɛn kɔl, tink ɔf, wi fokɔs naw ɔn divɛlɔpmɛnt. Lɛk di fri ɛdyukeshɔn naw, di gɔvmɛnt fɔ tray fɔ si aw i go ivin bring ɛvribɔdi ɔn bod, bikɔs di fri ɛdyukeshɔn, ɛvribɔdi de bɛnifit frɔm am. Wɛda yu bi APC, yu bi PMDC, yu bi SLPP, yu nɔ go se yu pikin nɔ de go skul ɔntil SLPP kɔmɔt na pawa bifo yu pikin go skul. Yu pikin gɛt fɔ go skul ɛn bɛnifit frɔm da pakej de. So a biliv se if yu want lɛ yu sɔksid, lɛ di gɔvmɛnt sɔksid ɔn da yu projɛkt, ɛni say we yu kam go, yu gɛt fɔ alaw di pipul dɛn, lɛ dɛn kam, lɛ dɛnsɛf fil fri, objectively se na dis, dis, dis na in lakin o, dis, dis, dis na in de, dɛn yu put am in ples. Believe me, if dis gɔvmɛnt gɛt da fri ɛdyukeshɔn rayt, na a very big campaign fɔ dɛn fɔ 2023, we na an isi rayd fɔ dɛn. If dɛn gɛt am rayt, di ticha dɛn, lɛk we dɛn ɔl de grap so naw, de se dis, dis, dis. Dɛn nɔ go ebul gɛt di ticha dɛn 100% kɔrɛkt, se dɛn go satisfay dɛn 100%. Bɔt at least gɔvmɛnt kɔl dɛn, put dɛn se dis na a pilot project, na tɛst wi de tɛst. Una kam ɔn bod, lɛ wi tɛst am te to dis 3 years. Dis na di pakej fɔ dis fɔs tam ɔ fɔ dis fɔs ia. Fɔ dis 2 years, na dis wi de gi una, 20%. As wi de go alɔng, wi de kɔntinyu fɔ inkris una. Ɔl dɛn ticha dɛn we bin de grɔmbul se 10 years, 5 years, dɛn nɔ pamanɛnt dɛn, dɛn nɔ gi dɛn PIN code, dis, dat. Na dis gɔvmɛnt in rɛspɔnsibiliti fɔ lɛ dɛn ɔda ticha dɛn de, dɛn nɔ go de strayk, dɛn wetin dɛn kɔl de grɔmbul. A biliv se, lɛk we dɛn put am na dɛn bɔjɛt, se a tink 5,000 ticha bay 2019. Na dɛn fɔ de naw fɔ kɔl dɛn pipul dɛn ɛn dɛn ticha dɛn se, oke, naw wi de tray fɔ mek wi ɛnrol 5,000, which una go bi di fɔs pipul dɛn we go de I dɔn motivate dɛn pipul dɛn de, dɛn go kɔntinyu fɔ du dɛn wok wɛl. A biliv se na dat de di gɔvmɛnt fɔ de pan naw. Lɛ di ɔpozishɔn aksɛpt difit. Na dat a de tray fɔ se nɔmɔ. Ɔpozishɔn gɛt fɔ aksɛpt difit. Se wi dɔn lɔs dis ilɛkshɔn. Ɛn wan tin abawt kɔntri divɛlɔpmɛnt, di ɔpozishɔn gɛt a vɛri big rol fɔ ple. Wi bin si ɔl dis we de apin so, we dis tif tif, ɔlman de ala tif tif. Na bikɔs SLPP nɔ bin vaybrant in ɔpozishɔn. Dɛn nɔ bin du natin absolutely we dɛn de in ɔpozishɔn. Dɛn bin de na palimɛnt, dɛn split, dɛn de fɛt, dɛn de fɛt. So di gɔvmɛnt bin gɛt a fri an. Dɛn de du ɔltin we i sɔpoz fɔ du. Ɛn so dis is what na kɔl Brahma. Di tin ya is, mi de se lɛ dɛn lɛf dis kɔl nem. But let me tell you, dat 2016 ɔdit ripɔt we kɔmɔt, i nɔ bin rili, rili gud. Na bikɔs ɔf di ɔpozishɔn, dat tɛm de, SLPP nɔ bin de du natin. So ɛvribɔdi bin gɛt a fri ride, yu tif aw yu want, yu tek aw yu want. So wit dat ɔdit ripɔt, i nɔ bin rili gud. A bin du dat ɔdit ripɔt de, i rili damejin. So wi no dat, ɛvribɔdi no dat, bikɔs di tin nɔ bin ayd. Ɛvribɔdi no dat. Dɛn to dat mi sista we de se dɛn fɔ jel pipul, na tru. Bɔt lɛ mi tɛl yu wan tin. If dɛn dɔn se na yu tif, dɛn kɛr yu go na polis, dɛn yu se, "Duya, a de beg una, nɔ kɛr mi go na jel, a de pe di mɔni." Ɔtomatikali, dɛn dɔn kɔnvikt yu se yu na kriminal, na yu tif. So as lɔng as yu dɔn pe da mɔni de bak, na a big maynɔs to yu. Ɛnitɛm yu want fɔ go fɔ jɔb, dɛn se, "Bro, yu we yu bin de na ɔfis, na so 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 yu du, ɔldo yu bin dɔn pe bak, wi nɔ kam put yu naw mek yu kɔntinyu fɔ du dan de." So a biliv se na a rayt stɛp, bɔt na a maynɔs to di pipul dɛn we de pe di mɔni, bikɔs if yu no se yu nɔ gilti, yu nɔ go se a de pe o. If a nɔ tek mɔni, aw yu go se a de pe? Bɔt a de tray fɔ tɛl da mi sista de se di mata dɛn de na kɔt. Na di pipul dɛn de aks se fɔ wi de pe, wi rispɔnsibul, na wi tek di mɔni, wi de pe. Na awt ɔf kɔt sɛtulmɛnt. Dia bɔku we de fɔ sɛtul kes. Yu nɔ go se pan fɔ pas yu jel di pɔsin. If yu jel am, wich bɛnifit yu de gɛt? Yu nɔ gɛt no bɛnifit. Bɔt da pe we yu de pe, i dɔn ɔlrɛdi dɛnt in yon karakta bikɔs i gilti se dis mɔni na mi tek am, so a de pe bak. So dat na maynɔs to in karakta, na to in yon. Oke, Senesi, mek a bring dis kɔla in ya. So a jɔs Senesi, ol ɔn, ol ɔn, mek a bring. A si Arun dɔn jɔyn wi. Yɛs, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, mi Tommy, a de kɔl frɔm di Nɛdaland. Yeah, Tommy Satia, wɛlkɔm ɔn bod, sa. Yeah. Wetin na yu nɔmba? Mi, a jɔs want kɔnsanin dis Minista ɔf Faynans ɛn dɛn palimɛnterian. Dɛn palimɛnterian, dɛnsɛf sɛf gɛt prɔblɛm, which mean na dil na in bin de go ɔn na di palimɛnt. Di palimɛnterian dɛn aks di gɔvmɛnt fɔ satin amawnt ɔf mɔni we dɛn want gɔvmɛnt fɔ pe dɛn. Bikɔs ɔf gɔvmɛnt nɔ gri pe dɛn, ɔ bikɔs ɔf di dɔkyumɛnt lik, naw dɛn se dɛn want chɛk ɔlman in salari, which mean if gɔvmɛnt bin gi dɛn wetin dɛn want, wetin dɛn want du so, dɛn nɔ fɔ bin du am. So fɔ mi, a tink se di palimɛnterian dɛnsɛf sɛf na di kɔntri dɛn kɔrɔpt. Trɔst mi, bikɔs di 20% ɔ wetin, 300% we dɛn aks fɔ, if gɔvmɛnt bin gi dɛn da mɔni de, dɛn nɔ fɔ bin ɛva se, wɛl, wi want chɛk ɔl dɛn pipul we de gɛt big salari dɛn mɔni. Dɛn nɔ fɔ bin ɛva du am. Which mean dɛn nɔ go na palimɛnt fɔ sik di intrɛst ɔf di pipul, dɛn go na palimɛnt fɔ sik dɛn yon intrɛst. Bikɔs ɔf di JJ Saffa se, oke, natin, a nɔ go ebul gi una dis mɔni, na dis a go gi una, ɔ a nɔ go ebul gi una. Naw dɛn dɔn vɛks. Dɛn se, oke, wetin? Naw wi want si ɔlman in salari. Yu dɔn si? So na gem na in de ple ɔp yanda. Na mek mi, a nɔ lɛk pɔlitishan bikɔs dɛn nɔ ɔnɛst. Pɔlitishan dɛn nɔ go ɛva ɔnɛst. Yu si, dɛn de kam to pipul dɛn, dɛn kampen, pipul dɛn vot fɔ dɛn. Mi, a nɔ de vot bikɔs dɛn nɔ ɔnɛst. Dɛn nɔ ɔnɛst atɔl. Luk palimɛnterian we pipul dɛn dɔn kampen fɔ, vot fɔ. Dɛn go ɔp yanda de mek dil wit gɔvmɛnt. Se, oke, una gi wi dis. If gɔvmɛnt bin gi dɛn da mɔni we dɛn aks fɔ, dat ɔl wetin dɛn aks fɔ, if dɛn bin gi dɛn, lɛk tide we wi de tɔk so, dɛn nɔ fɔ bin gɛt maynd se wi want chɛk ɔlman in salari. Naw luk dɛn, bikɔs dɛn nɔ gɛt wetin dɛn want, naw dɛn want du wetin dɛn put dɛn de fɔ du. Naw dɛn want chɛk ɔlman in salari. Yu dɔn si, ɛ? Yu dɔn si, so na gem na in de ple. Dɛn a kin fil aw a kin si po, po, po pipul dɛn, dɛn de go day fɔ pɔlitishan dɛn. A kin fil am. We a de si po, po pipul dɛn de go na strit, de go dans, de go, de wɛr pati klos. A kin fil am bikɔs we yu go dans fɔ sɔmbɔdi, yu go kil yusɛf fɔ sɔmbɔdi, we i kech da pawa de, i jɔs fil lɛk we, na yu go no dat na da pɔsin de. Oke, na mi yon tin na in de se, di pɔlitishan dɛn nɔ ɔnɛst atɔl. A tink naw na tɛm we pɔlitishan dɛn fɔ bigin ɔnɛst to di pipul dɛn. Bikɔs dat na di onli tin dat we go muv da kɔntri de go bifo, if dɛn ɔnɛst. Ɔlrayt. Bɔt dɛn nɔ ɔnɛst at ɔl. Thank you very much, Satia. Tommy, thank you. A go ɛnkɔrej Tommy, if yu vot, yu vɔys go bi heard ɛn di rɔng pɔsin nɔ go de de. Yu nɔ go jɔs lɛ go se because they are not honest, so yu nɔ go ebul fɔ du natin, dɛn yu lɛf di rɔng pipul dɛn fɔ go de. Mek a jɔs mek Aaron tɛl fambul dɛn adu bifo wi go kam to wi nɛks tɔpik. Yɛs, Aaron, yu dɔn yɛri wan ɔ tu kɔlas dɛn ɔ wetin Tennessee bin de rɔb mɔt pan, bɔt yu kin tɛl fambul dɛn adu. Yɛ, wɛl, fambul dɛm, una adu. Sɔri a kam let, a de na rod, bɔt a go de kam ɔn as di program de go ɔn. Oke, thank you very much. Wɛl, wi de go to wi men tɔpik fɔ di de, bikɔs a nɔ no if Yusuf bin jɔyn wi egen. Dɛn a gɛs lɛ wi jɔs kɔntinyu. Wi de go to wi men tɔpik ɔf wi de. Dis na anɔda klip we wi gɛt frɔm 98.1. It's a very detailed one too. Lɛ wi jɔs sidɔm ɛn lisin about regionalism and tribalism na Sierra Leone rayt naw, aw i de. Lɛ wi lisin, ɛn na dan de wi go kam tɔk bɔt as wi men tɔpik sɛf fɔ tide. Sɔmbɔdi sidɔm na ɔfis, i nɔ de ivin fil gud. I de fia se dɛn go pul am de bikɔs ɔf in trayb, bikɔs ɔf rijɔn. De aks yu. Fɔ lɛ sɔmbɔdi sidɔm na ɔfis, i nɔ de ivin fil gud. I de fia se dɛn go pul am de bikɔs ɔf in trayb, bikɔs ɔf rijɔn. De aks yu nem, dɛn bigin gɛt ishu wit yu. A lɔt ɔf pipul dɛn dɔn kam wit dɛn kɔnsan dɛn de at tayms. Wi de pul dɛn bikɔs na di priviɔs administreshɔn put yu de. Dɛfinitli, yu lɔyalti stil de to dɛn. Wi nɔ go lɛf yu de. Civil Society Citizen Advocacy Network Director de rez kɔnsan bɔt di kayn we aw gɔvmɛnt dɔn de sak ɛn apɔynt pipul na pɔblik ɔfis dɛn, ɔl bikɔs dɛn tink se dɛn nɔ de si wan say. Radio Democracy stat fɔ luk if rili wetin sivil sosayti de tɔk de apin. Wi mit Harun Dumbuya, we na fɔstɛm wokman na di National Revenue Authority, NRA. Honestly, there has been a contentious issues, more so staffs we fil se mi bilɔng to di All People's Congress Party, dɛn bilɔng na di ɔda pati. Dɛn jɔs dɔn fil se nɔmɔ, a nɔ gɛt di rayt egen fɔ go, forgetting that there is a rule book we gayd all of us. Ɛn dɛn nid fɔ go bak to dɛn rule books dɛn de, ɔndastand am. Because working for the National Revenue Authority means you need for be guided with the principles. Sɔmbɔdi de kray ɛn se dɛn sak am frɔm in wok bikɔs wan de i wɛr grin kolo. Ɛn bikɔs in nem na Koake. Naw we dɛn brok, dɛn nɔ want fɔ sɔlv ɔl wi prɔblɛm. As yu gi dɛn pawa, na soso bua dɛn de bigin aya. Dɔn dɛn tif, tif ata. Dɛn wan ya yo we sidɔm na pawa na pia di sɛktɛ. Wɛl, wi de gɛt a lɔt ɔf kɔmplent. Pipul dɛn de na dɛn ɔfis we nɔ de fil sef bikɔs ɔf dɛn traybs, bikɔs ɔf dɛn rijɔns dɛn we dɛn kam frɔm. Dat nɔ de ɛp a kɔntri lɛk Sierra Leone we want fɔ gro. I nɔ de ɛp dis kɔntri fɔ bi pisful. Pis gɛt fɔ du wit sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so, way pipul dɛn ebul fɔ gɛt dɛn deli bred. Di risɔs dɛn bi shared equally. Pipul dɛn ebul fɔ de na dɛn jɔb dɛn, dɛn ebul fɔ fil sikyɔ dat dɛn jɔb dɛn sikyɔd. Lɛ sɔmbɔdi lɔs in jɔb bikɔs ɔf profɛshɔnal rizin. Bɔt fɔ lɛ sɔmbɔdi sidɔm na ɔfis, i nɔ de ivin fil gud, i de fia se dɛn go pul am de bikɔs ɔf in trayb, bikɔs ɔf rijɔn, de aks yu nem, dɛn bigin gɛt ishu wit yu. A lɔt ɔf pipul dɛn dɔn kam wit dɛn kɔnsan dɛn de. Citizen Advocacy Network Director Thomas Mo Conteh, i klia se diskrimineshɔn na kraym ɔnda Salon lɔ, ɛn sɛf de ɔndamayn di kɔntri in rol na di United Nations Declaration of Human Rights, we nɔ gri fɔ dis atɔl. Insay 2002, di Truth and Reconciliation Report se pat pan wetin kam wit di 11-ia ribɛl wa na di kɔntri na bikɔs sɔm pipul bin fil se na wan gren sɛt ɔf pipul de ɛnjɔy. Na istorikal prɔblɛm. I dɔn de fɔ a lɔng tɛm. I sim as if sɔm ɔf di pɔlitikal pati dɛn we bin dɔn ɛstablish, dɛn dɔn divɛlɔp dɛn bes na spɛsifik rijɔn. So pipul dɛn kin aydɛntifay APC, for instance, generally the northwest or the west, ɛn dɛn SLPP wit di southeast. Ɛn dis de afɛkt di pɔlitiks ɔf di kɔntri to the extent that i de ivin privɛnt divɛlɔpmɛnt fɔ rili tek ɔf. We SLPP bin de na ɔpozishɔn, dɛn de akyuz di APC se ɔl wetin dɛn de du na fɔ bɛnifit di nɔt, dat na di eria we dɛn kɔmɔt. ivin in terms of di apɔyntmɛnt dɛn we dɛn de mek sɛf, based on tribe or the region we dɛn kɔmɔt frɔm. Naw, the tables turned, dɛn go tɛl yu se di apɔyntmɛnt dɛn we dɛn de mek o, ɔ di pɔlisi dɛn we dɛn de put o, na jɔs di pipul dɛn na di Southeast, na in, bikɔs na insay pipul de naw. Yu bin de lisin to Dr. Dennis Bright, in na di chiaman fɔ di National Grand Coalition Party, NGC. Di pɔynt na dat di tu men pɔlitikal pati dɛn we dɔn rul di kɔntri sins indipɛndɛns, we na di APC ɛn di SLPP, dɔn divayd di kɔntri bay trayb ɛn rijɔn. Mi na Cornelius Devoe, National Publicity Secretary, All People's Congress. Ɛn ivin as wi de go, wi de si se dɛn nɔ jɔs dɔn violate the rights of ministers and deputy ministers of the former government by, first of all, imposing a blanket travelling ban on them, we na a violation of their fundamental right to movement. Wi ɔlso si se dɛn dɔn unleash an ethnic cleansing style of purging within the public service, where pipul dɛn we na Northerners dɛn are already concluded to be APC people, dɛn de sak dɛn pan wok fiti fata frɔm ɔl di ɔfis dɛn. Di onli pipul we de tɔk da wan de na pipul dɛn we bin de na di previous administration. Wetin dɛn want fɔ subject dis administreshɔn to na blackmail. Dɛn wan ala ala frɔm rooftop se, "E, dɛn de fɔdɔm pan wi, dɛn de fɔdɔm pan wi." But whatever they say, I am saying political appointees. A no se pipul dɛn we go tru recruitment procedure, pipul dɛn we go tru competition fɔ gɛt dɛn jɔb, nɔbɔdi nɔ tɔch dɛn. Pas di wan dɛn we bin openly miks pan pɔlitiks, we de go agens dɛn yon rul dɛn. Bɔt political appointees, wi de pul dɛn bikɔs dat na standard practice. Nɔto ɛni qualification put yu de. Na di previous administration put yu de. Definitely, yu loyalty stil de to dɛn. So wi nɔ go lɛf yu de. Wi jɔs gɛt fɔ. Abubakar Joe Sesay, di outreach coordinator na di Strategic Communication Unit na di Ministry of Information. Di publicity secretary fɔ di APC pati, Cornelius Devoe, se di kɔmitmɛnt we Prɛsidɛnt Bio bin mek to fɔma Prɛsidɛnt Koroma afta i win di ilɛkshɔn, te naw, da akshɔn de de fa frɔm wetin dɛn de ɛkspɛkt. Certainly, ɛvribɔdi no se dis current government is like 80, 85% Southeasterners dɛn. Ɛn ivin wɛn yu tɔk abawt Southeasterners dɛn, na specific distrikt. Ɛn ɛvribɔdi no wetin de apin na ɔfis dɛn, di surnames dɛn we dɛn de pul awt ɔf jɔb, ɛn di surnames dɛn we dɛn de riples dɛn wit. So certainly, di pipul dɛn go gri wit mi se da kɔmitmɛnt we Prɛsidɛnt Bio bin mek of running an open government, an all-inclusive government, a government we wi ɔl go si wisɛf as Sierra Leoneans ɛn push dis kɔntri go bifo. Dat nɔto wetin de apin so. I mean, ɔnda fɔma Prɛsidɛnt Ernest Koroma in tenure, na wi si tribalism pas ɛni ɔda tɛm na dis kɔntri. Na wi si pati kɔlɔ pɔlitiks pas ɛni ɔda tɛm na dis kɔntri. Na wi si marginalization, discrimination ɛni tɛm na dis kɔntri. Wi witnɛs the worst things in terms of violations of human rights and other things ɔnda Ernest Koroma pas ɛni ɔda gɔvmɛnt na dis kɔntri. Chɛk wi kabinɛt. You can never compare this cabinet to any other cabinet we Prɛsidɛnt Koroma bin put. Abubakar Joe Sesay. We Prɛsidɛnt Bio win di ilɛkshɔn, i mek dis kɔl to ɔl Salon pipul. Today is a new dawn. The people of this great nation have voted for change in a new direction. From today, I'm president of and for all Sierra Leoneans. Whether you voted for me or not, be rest assured that I will be president for all Sierra Leoneans, irrespective of the political party that you belong to, of the part of the country that you come from. We have only one country, Sierra Leone. My government will promote national cohesion. Yes, of course, di prɛsidɛnt mek am vɛri klia dat i go bi prɛsidɛnt fɔ ɔl Sierra Leoneans. Bɔt wetin dɔn bi di kes ova tɛm in Sierra Leone, pɔlitishan dɛn akshɔn dɛn de bi difrɛn frɔm di wɔd dɛn we dɛn de gi to pipul dɛn bifo ilɛkshɔn. Wi dɔn si a lot of instances of that, even in this dispensation. A lot of promises dɛn we dɛn gi, we dɛn nɔ de fulfil. There are, of course, indicators that the Southeast is dominant in this government, and it is really bad. Ɛvri rijɔn fɔ fil se dɛn bilɔng to di gɔvmɛnt. Bɔt if pipul de lɔs wok bikɔs ɔf usay dɛn kɔmɔt ɛn sɛf dɛn sɔnem, wetin dis min fɔ di kɔntri? Na dat Dr. Dennis Bright ɛksplen. If gud pipul dɛn we fil se dɛn stil ebul fɔ kɔntribyut to di kɔntri, dɛn pul dɛn kɔmɔt, ɔ dɛn fil se na bikɔs ɔf usay dɛn kɔmɔt na mek dɛn pul dɛn kɔmɔt, ɛn dɛn pipul dɛn de, ɔbviɔsli, dɛn go de na kɔna, ɛn di kɔntri go lɔs. Ɛn mi de pre fɔ di tɛm we a gɔvmɛnt go kam to pawa we nɔbɔdi nɔ go bigin tink ɔf di kadinal pɔynt. Colonel Deveaux se if dis kɔntinyu, pipul go fala di dɛmokratik mins we dɛn dɔn de si pipul awtsay dis kɔntri de du agens gɔvmɛnt. I go kam to a tɛm wɛn if di pipul dɛn nɔ ebul fɔ bia, lɛk aw wi brɔda dɛn de protɛst na London, na Brussels, na America, na so dɛnsɛf go wan de protɛst na dis kɔntri wɛn dɛn tink se di human rights violations dɛn, di constitutional bastardization dɔn bikɔm unbearable. I luk lɛk se naw plɛnti pipul biliv se dɛn nɔ gɛt rayt fɔ mek kɔntribyushɔn egen, ilɛk tin de go bad ɔ i de go gud, bikɔs dɛn de fred se sɔm pipul go brand dɛn fɔ pɔlitikal pati. We mek wi de se wi kɔntri big pas ɛni rijɔn ɔ sɛt ɔf pipul. Fɔ di Society for Radio Democracy, Michael Sambola. Yɛs, wi want fɔ tɛl Michael Sambola tɛnki fɔ da pis de egen we wi ebul bring kam on board abawt di traybalizim ɛn rijɔnalizim. Di fon layn stil opin. Yu we de awt de, if yu want fɔ bi pat ɔf di sho, yu kin kɔl ɛn tɔk abawt wetin wi de diskɔs rayt naw. Yɛs, Hennessy Braimah, yu gɛt di flo. Yu dɔn yɛri? Wetin na yu tek? Gud. A tɛl Sambola plɛnti tɛnki. Mi we de tɔk so, mi na a living testimony to ɛgzaktli wetin Sambola put togɛda so. Yu si, na tin we rili at fɔ kɔmbat na Salon. Taking you by your name. A de du mi jɔb pafɛktli. A nɔ gɛt prɔblɛm wit nɔbɔdi. Smɔl ishu kam ɔp bitwin mi ɛn di minista na in ɔfis. A go, a prizɛnt a dɔkyumɛnt. Wi dɔn tɔk ova dis tin profɛshɔnali. A tɛl am se jɔs a professional advice dat dis tin nɔ go wok so. Na so, so, so manejmɛnt dɔn disayd fɔ go. Oke, wi bigin go, go, go. So, lɛk, a si se i nɔ go wok so if wi se wi de tek am so. Di nɛks tin we i aks mi, wetin na mi nem? Pɔsin we sabi mi nem, a tɛl am mi nem, i se na dat mek. Frɔm da tɛm, a bigin gɛt prɔblɛm. Frɔm da tɛm, a bigin gɛt prɔblɛm, a nɔ gɛt pis. Ɛn in fakt, a nɔ fɔ go wit ɛni dɔkyumɛnt to am egen. I go kam, i tɛl di dayrɛktɔ, tɛl am se, dis pɔsin na so, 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 i nɔ de pat ɔf wi, i nɔ rɛdi fɔ wok wit wi. So a nid fɔ wok wit ɔda pɔsin. So mi ɔfis bin tayt fɔ mi. Dis patikyula tin, mi, if a gɛt mi we, it's like na sɔm ɔf dɛn projɛkt ya mi lɛk fɔ ɔndatek, lɛ ɔda pipul. Aw mɛni pipul de sɔfa ɔnda da sem sityueshɔn dis so we a de tɔk, we mi bin dɔn sɔfa, ɛn we a bin dɔn lɛf, aw mɛni pipul bin de sɔfa? So i lɛf wit dis jɛnɛreshɔn. If wi want fɔ go wit da ol stayl, wi want fɔ go kɔntinyu da ol sistɛm, na tin we nɔ gɛt fɔ stɔp. Bɔt wi nid fɔ kam togɛda ɛn kriet a rum fɔ tɛl di ol pipul dɛn se, dis nɔ de ɛp Salon ɛni kayn we. Lɛkɛ mi go de in da ples fɔ gi da tɛstimɔni, bɔt a bin dɔn put am biɛn mi bak lɔng, lɔng, lɔng tɛm. Bɔt mi nɔ go want fɔ mek i apin wit ɛni ɔda pɔsin. So if wi want lɛ da kɔntri de go bifo, yɛs, wi gɛt sɔm profɛshɔnals we de na ɔfis we nɔ ivin kia. Yu no, i nɔ ivin kia. I no se as lɔng as na in pati de na ɔfis, i rɛdi fɔ mɔlɛst, i rɛdi fɔ yumilyet di las man we de Na ivin to di klina, if yu no se in nɔ de spik wit wan vɔys, nɔto di sem pati dɛn de. Ɛn dɛn de fɔ humiliate am, pul am, bring kam anɔda klina, which is not good. We dɛn put yu na ɔfis, du yu profɛshɔnal jɔb. Dis pati kam o, pati A kam o, pati B kam o. If yu na kad karia, plɛnti pipul dɛn de we profɛshɔnal dɛn na kad. In fact, dat mek sɛf naw profɛshɔnal dɛn de gɛt tu pati kad. I de ya, i de ya, i de pe kɔntribyushɔn, i de pe kɔntribyushɔn ya. Yu si? So ɔntil wi gɛt fɔ lɛf dis, wi luk fɔ pipul dɛn we profɛshɔnal. Se dis pɔsin we de na ya, i de du wɛl, i de pruv wɛl. Bɔt we yu pati kam, dis pɔsin du wɛl o, i nɔ du wɛl o, yu rɛdi fɔ kik am awt, yu bigin tɛl am ɔl kayn wetin kɔl. I nɔ gud fɔ di kɔntri. Na in mek yu de fɛn awt se ɛnitɛm we nyu gɔvmɛnt kam, yu de si am se, lɛk, i de strɔgul. Yu no, ɛvribɔdi we de arawnd am, ɛvribɔdi we de arawnd, we yu no se dis in nem, no se na sɔspɛkt. So yu de tek ɛvribɔdi arawnd as fɔ bi sɔspɛkt. Di onli pipul dɛn we yu go garanti na di wan we bin de dans wit yu, we de wetin dɛn kɔl 2 years ɔ 10, yu no se na una kɔmɔt na rijɔn. And worst of it, di tin we de apin. Senesi, mek a ol yu kwik, mek a kam wit Madiana. Yɛ. Yɛs, Madiana, yu gɛt di flo naw. Wetin yu want fɔ kɔntribyut ɔn dis patikyula ishu? Tɛnk yu, mi brɔda. Jɔs lɛk wetin wi de tɔk. Si, dɛn nɔ fɔ go de kɔmplen abawt regionalism, tribalism. Mi, mi brɔda na a viktim bikɔs ɔf di sɔnem i kɔmɔt. We NRA, mi brɔda na di fɔs pipul dɛn bigin wok na NRA. Wi de ivin tɔk se, nɔ, bikɔs na bigin wok na gud tɛm. I se yu gɛt fɔ go fɔda yu ɛdyukeshɔn. I sɛn am awt, i kam awt, i stɔdi. I dɔn, i go bak, i kɔntinyu fɔ wok na NRA. Mi brɔda, dɛn marginalize dɛn jɔs bikɔs dɛn nɔto na di South East dɛn kɔmɔt. Pozishɔn we i fɔ gɛt, dɛn nɔ gi am di pozishɔn. Instɛd, dɛn tek sɔmbɔdi we sabi pan di jɔb, dɛn go mek am wetin sɛf, bikɔs di pɔsin na di nɔt i kɔmɔt bikɔs ɔf in sɔnem. Mi brɔda de na ɔfis de, nɔ kɔmplen, nɔ wetin sɛf. Way i se, brɔda, I se, naw na, I se, na dis kɔntri, bikɔs sɔntɛm dɛn fɔ dɔn jel wi na Pademba Road. I se, nɔ go du dɛn kayn, a nɔ go wet. Kɔmɔt Salon, i go du in masters na South Africa. As I de tɔk, i de du in PhD. Na dis fɛs gɔvmɛnt we dɔn kam, we dɛn kwalifay fɔ a pozishɔn, aplay. Brɔda aplay. Na in i ebul fɔ gɛt. I dɔn wok NRA pas 10 years. Dɛn de marginalize dɛn. So if pipul nɔ go de kɔmplen abawt tribalism ɛn wetin sɛf, pipul dɛn, if yu no se yu kwalifay, yu gɛt a wɔl we de, yu nɔ go aplay fɔ jɔb we yu no se yu nɔ kwalifay fɔ. Bikɔs yu no se yu nɔ de gɛt am. Di wan we yu kwalifay fɔ jɔb, na ya so dɛn go wit. Yu de kwalifay fɔ jɔb we, so man we yu ova kwalifay, i nɔ de gi yu. Dɛn de pe yu. So dat, bɔt ɔl ova. Bɔt wi nɔ go se i de apin na Salon. Bɔt Salon, ɔnda di rijim, if yu na di South yu kɔmɔt, yu nɔ de gɛt wok. Bɔt pipul dɛn, wi brɔda dɛn, wi fambul dɛn we kɔmɔt FBC, we go yunivasiti, dɛn nɔ gɛt wok. So APC dɛn nɔ fɔ go de kɔmplen. Wi nɔ want dat fɔ mek apin. Okay. Thank you very much, Madiana. Lɛ ɔl kam togɛda ɛn bil Salon. Okay. Nɔ fɔgɛt fɔ wetin dɔn pas, bɔt lɛ dɛn nɔ go de kɔmplen. All right, thank you. Thank you very much. The line look hot today. Yes, caller, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, mi na Abubakar Kebende again. A jɔs kɔl, a jɔs wan rɔb mɔt ɔn dis patikyula tɔpik ya so we wi de diskɔs. Okay, yu gɛt 1 minit, sa. Yɛ, dis tɔpik ya so rili nid fɔ dil wit di wat wi kɔl, pipul dɛn fɔ tek di nashɔnal intrɛst put dɛn bifo, bikɔs lɛk we pɔlitiks de na da kɔntri de so rayt naw, ɛn dɛn yu tek sɔmbɔdi, yu go put am, bikɔs a bin de wach sɔm nyuz we AYV bin de brodkast satin tin dɛn we satin sɔpɔta ɔf watɛva de klem se na APC dɛn bin de du. Dɛn de go klin ɔp dɛn pol dɛn, dɛn de kɔt di pol dɛn fɔ nɔmɔ lɛ di distrɔkshɔn de na di kɔntri, fɔ dɛn gi di gɔvmɛnt bad nem se dɛn nɔ de gɛt layt, ɔl dɛn tin dɛn de. A tink se di sivik ɛdyukeshɔn nid fɔ kam insay, bikɔs if yu no se yu na sɔpɔta ɔf dis, bɔt dɛn put yu na satin ɔfis we bi se na pɔblik ɔfis, a tink se di pɔblik intrɛst fɔ supasid yu yon pɔlitikal pati intrɛst. Bɔt this is where di civic education nid fɔ kam in naw, bikɔs a si se pipul dɛn gɛt dɛn pati intrɛst mɔ dan aw dɛn gɛt di nashɔnal intrɛst. So if dɛn go put yu na ɔfis ɛn dɛn dis pɔsin ya no se i nɔ gɛt fɔ wok wit am ɛn dɛn i nɔ gɛt fɔ du wetin i fit fɔ du fɔ di kɔntri ɛn dɛn fɔ promot yu yon, yu no, political ideology, yu wan promot yu political, yu no, agenda in da ɔfis de, a tink se definitely da pɔsin de gɛt fɔ pul yu, because there is nothing wey wi kɔl nationalism in our own interest in da kɔntri de fɔ si se a go put yu na dis ɔfis ɛn yu go ol am wit tu an fɔ promot di nashɔnal intrɛst. I nɔ de. So definitely, a nɔ tink se, ɛn until dat apin, mebi pipul gɛt fɔ bigin kɔnsida se lɛ wi gɛt political intolerance ɛn dɛn bring ɛvribɔdi on board. Bɔt pipul de put dɛn yon political interest ova di nashɔnal intrɛst. So a nɔ tink se dat de gɛt fɔ wok so easily. I gɛt fɔ tek tɛm if i gɛt fɔ wok. Sensitization gɛt fɔ kam insay bifo ɛva pipul de aware ɛn no se dis na pɔblik ɔfis, nɔto political intrɛst fɔ de bifo, ɛn dɛn i fɔ cater fɔ pipul dɛn. Until dat apin, mebi, a tink se dat mebi if wi tray fɔ prich dat to di pipul dɛn we de dɔŋ de, ɛn dɛn mebi dat go ebul ɛp pipul dɛn bigin sho intrɛst, se nashɔnal intrɛst fɔ supersede di political intrɛst. Bɔt i nɔ izi, actually. All right, thank you very much, Abubakar. Thank you. Thank you for that contribution de. Yɛs, mek a bring in Aaron. Yɛs, Aaron, yu gɛt di platfɔm naw, sa. Wɛl, a lisin to di diskɔshɔn on, ɔ di ripɔt on tribalism. Yu no, tribal identity or tribal differences and regional differences na part and parcel of wi DNA, ɛn wi dɔn bɔn into it. Wi dɔn bɔn ɛn wi dɔn bi pat ɔf it. Ɛn that is not sɔntin we wi kin kind of get rid of. Di bad tin bɔt it, so, na we pipul de yuz trayb ɔ rijɔn fɔ discriminate. I mean, we yu go kɔl tribalism or regionalism, we na more or less na an act of discrimination. Ɛn i dɔn bikɔm so kind of a domino effect. In other words, na lɛk a chain effect. We dis pati kam, ɛvri pati rispɔnsibul. Di pati dɛn ɔl we dɔn rul Sierra Leone, dɛn ɔl de du am. We dis pati kam, i du am. Dɛn we da pati de sɛf kam, i du am in a way. Dɛn du am, yu no. Jɔs lɛk we sɔmbɔdi bin de tɔk na di ripɔt we se satin apɔyntmɛnt dɛn de na apɔyntmɛnt we di gɔvmɛnt we win de entitled to. Dat na tru. Yu no, dat na tru. Fɔ ɛgzampul, if yu na, fɔ ɛgzampul, an ambassador ɔ yu ivin satin pozishɔn dɛnsɛf, lidin pozishɔn dɛnsɛf na parastatal. If di gɔvmɛnt we de kam insay fɛn awt se di pɔsin we di previous gɔvmɛnt bin ɛmplɔy, i nɔ go wok in dɛn intrɛst. Rimɛmba, di we wi pɔlitiks de ple, di momɛnt we dɛn ɛmplɔy sɔmbɔdi, dɛn put am na pozishɔn, i fil se i dɔn bikɔm part and parcel of di pati we gi am da pozishɔn de. So if di gɔvmɛnt we de kam insay fil se yu nɔ go bi loyal to di, ɔ yu nɔ go justly pafɔm yu dyuti, dɛn yu gɛt rayt fɔ pul yu ɛn put yu wit sɔmbɔdi. Onli dat dɛn fɔ du am judiciously, not on tribal or regional basis. Yu no, di tin bɔt tribalism, jɔs lɛk we a se, we dis pati kam, i du am, we da pati de kam, i du am. Di we wi go gɛt fɔ adrɛs dat, a nɔ tink se, a tink se wan dɛpyuti minista of di previous gɔvmɛnt bin de kɔntribyut to dat. Yu no, if mi de na di kɔrɛnt gɔvmɛnt, a yɛri di dɛpyuti minista de tɔk, a nɔ go tek am siriɔs. I mean, dis na tin we lɛk civil societies dɛn fɔ adrɛs. Na tin we lɛk di midia, na dɛn fɔ ol dis. We dɛn wan intavyu sɔmbɔdi, nɔto sɔmbɔdi we bin dɔn de na previous gɔvmɛnt. Nɔbɔdi go tek dat siriɔs. Dɛn go se, bɔt luk, di man we bin de na dat, wetin i de kam tɔk naw? Nɔ, bɔt we yu gɛt independent-minded pipul dɛn kam togɛda ɛn bigin fɔ adrɛs dis tin, na da we de dɛn go ebul adrɛs am. Ɛn wan tin, there should be a government we go se, yu no wetin, wi nɔ de kɔntinyu wetin bin dɔn de go ɔn, wetin ɔl past previous gɔvmɛnt dɛn bin de du. Wi fɔ tray fɔ put an end to it. I pɔsibul se di gɔvmɛnt we de, i go gɛt mɔ Southeastern pipul. But let that be based on their merit, not on their tribe or their region. I pɔsibul se dɛn go gɛt pipul dɛn mɔ. Rimɛmba, gɔvmɛnt we de kam insay, sɔmtɛm dɛn gɛt pipul dɛn we dɛn gɛt fɔ, a min, riwɔd fɔ dɛn sɔpɔt we dɛn gɛt. Bɔt as lɔng as dɛn tray fɔ gɛt, if dɛn luk fɔ pipul dɛnsɛf na di ɔda rijɔn ɔf di priviɔs gɔvmɛnt, a biliv se dɛn go fɛn pipul. Na wan we dat we gɔvmɛnt kin ɛkstɛnd dɛn sɔpɔt. Lɛ wi se SLPP, if dɛn luk fɔ pipul dɛn na di nɔt ɔf Sierra Leone, kwalifayd pipul we dɛn go put na pozishɔn. Bɔt di ɔda tin egen, it's not just di gɔvmɛnt dɛn we de kam, it's the people. Sɔm pipul dɛn de, i go kɔmɔt na, lɛ wi se, Western Area, yu no, di gɔvmɛnt we kam, i se, a, bɔt da gɔvmɛnt de we kam so, nɔto wi rijɔn gɔvmɛnt. I nɔ wan gi sɔpɔt, in other words, i nɔ wan du in wok judiciously. I bigin du tin dɛn we rɔng. Wi sɛf as pipul fɔ go beyond that. It's not just about the government. Wi di pipul we dɛn de put na pozishɔn, regardless, if yu kɔmɔt na nɔt, dis gɔvmɛnt we de in pawa put yu na pozishɔn. Ilɛk yu papa na bin minista, yu gɛt fɔ pafɔm not for the government, but for the country. Yu no, we wisɛf bigin luk at dɛn pozishɔn dɛn de, wi de luk am se, a de go, yu si, so a de go ɔndamayn dɛn. We dɛn put sɔm man na pozishɔn, i de go bigin, if na di gɔvmɛnt ɔf di de, i de go bigin tɛl di ɔpozishɔn se, e, na so, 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 bigin tif dɔkyumɛnt, ɔl dɛn tin dɛn de. Na a holistic we dɛn fɔ luk fɔ tray fɔ overhaul dat. Yu no, all of that. Pipul dɛn fɔ tink se we dɛn de wok, we dɛn put dɛn na pozishɔn, dɛn nɔ de du am fɔ a pati ɔ di gɔvmɛnt, bɔt dɛn de du am fɔ di kɔntri. I will stop so far. Oke, mek a bring in Yusuf. Yɛs, Yusuf, yu gɛt di platfɔm naw, sa. Yu no, a go jɔyn di bandwagon wit dis bikɔs, to Aaron in pɔynt, di ishu ya dɔn de ɛgzist. Ɛn i nɔ jɔs de apin na Salone. If yu luk di neighbouring Guinea, yu luk Nigeria, yu gɛt ɔl di southern ɔ Hausa, close to Guinea, yu gɛt di Susu, di Mandingo, and all that kind of stuff. Dɛn i kɔmɔn, na i nachɔral. Wi dɔn gɛt fɔ tɔn fɔ, wi nɔ go want fɔ blem ɛnibɔdi wit dat. But the thing is, na di kapasiti we yu, di individual, de tek fɔ transcend ɔl dɛn differences dɛn de. Because, you know, there's an immense strength in diversity we wi African leadership dɛn nɔ de tek advantej ɔf. Case in point, if you look at, you know, holistically, the United States, how many states there are? 50 states. They all, they call themselves Americans, but believe you me, culturally, dɛn difrɛn. Na wan American kɔlchɔ dɛn gɛt, bɔt dɛn difrɛn based on the region we dɛn fɛn dɛnsɛf. Di southern pipul dɛn, di northerners, the east, the west, and the Midwest, dɛn ɔl gɛt difrɛn traits, aw dɛn de adrɛs issues. So dis na kɔmɔn tim, bɔt we dɛn kam togɛda, if dɛn gɛt an agenda, di agenda de go. Because we all know, if wi de ɛkstrakt ɔl dat, wi se wi de put Salone fɔs. Ɛni gɔvmɛnt we kam na pawa, if yu luk based on the agenda of the country, i go bi vɛri difikɔlt fɔ mek dɛn tɔk se, you know what, wi nɔ go bi tribalistic. Bikɔs istri dɔn tɛl wi dat ɛnibɔdi we kam, na i jɔs want fɔ luk fɔ uplift in yon pipul dɛn. Ɛn na naw sɛf wi de si se i bɛtɛ politically dat wi gɛt a landscape we luk mɔ lɛk Salone if i kam to di pɔlitikal pati dɛn. Bikɔs a go et fɔ kɔl nem dɛn, bikɔs luk at wan pɔynt, SLPP bifo naw, bifo 2018, if you look at the leadership positions running into the elections, look at all the high-ranking positions na di pati. Yu de barely fɛn sɔmbɔdi we de na da ay klas de, we na Bangura, ɔ we na Timbo, ɔ we na bin Biriwa. Yu no, da diversity nɔ bin de. Di sem tin yu go wit APC fɔ a while bifo i chenj. Bɔt, yu no, bikɔs a wan se dis, ɛni gɔvmɛnt we de kam, if i kam, i disayd fɔ du di wok ɔf di pipul dɛn, i go go biyɔn da pat de. Bɔt yu no, wi gɛt fɔ gi dɛn chans. Wi gɛt fɔ gi ɛni gɔvmɛnt chans. Na di pipul dɛn, na dɛn gɛt di las wɔd. Na di pipul dɛn gɛt di pawa. Fɔ se, yu no wat, wetin de apin so, wi go nid bɛtɛ. Yu no, if yu centralize di gɔvmɛnt, yu mek di gɔvmɛnt luk jɔs lɛk aw di pipul dɛn luk na di kɔntri. I go bɛtɛ, nɔt jɔs fɔ di kɔntri, i go bɛtɛ fɔ ivin di rijɔn ɔf dat wi West Africa de. And, you know, if I can just add one more, the names of the representation in our parliament or the names of the representation in State House, i fɔ luk lɛk di kɔntri. So, you know, in other words, wi nid fɔ ɛnkɔrej gɔvmɛnt fɔ mek dɛn luk lɛk wetin di kɔntri luk lɛk. So I'll stop for now. Thank you. Okay, thank you very much to Yusuf. A biliv se di klip we wi ple, i mek am outrightly dat, lɛk pipul dɛn de se rayt naw, na tin we APC bin de du. So dɛn nɔ nid fɔ tɔk bɔt am rayt naw. Bɔt wetin mi want fɔ drɔ pipul dɛn atɛnshɔn is we are talking about the new direction. Wi nɔ de tɔk se na wetin dɛn wan dɛn de bin de du, so if dɛn wan ya du am, dɛn wan dɛn de nɔ fɔ tɔk bɔt am egen. Wi nid fɔ chenj dayrɛkshɔn. If that's what they were doing, wi nɔ want fɔ si am naya because it's a new direction. Wi nɔ want fɔ go na da sem rod de. A tink se na in da aspɛkt de wi nid fɔ luk at am, se if i bin de apin dɛn, lɛ i nɔ apin naw. Wi jɔs want fɔ si tin dɛn pɔzitivli we de ɛp fɔ bil Sierra Leoneans and the people of Salone and the bread and butter issues we na in pipul dɛn de tɔk bɔt. Ɛn mi, wan tin we a rili aprishiet is about, lɛk, dis rod prɔjɛkt we dɛn gi naw, we dɛn gi shɔt tam, 6 mɔnt, una fɔ dɔn. Wɛl, wi de wet fɔ 6 mɔnt ɛn si if dɛn go dɔn, if dɛn nɔ dɔn, wetin go bi di kɔnsikwɛnsis, bikɔs it's a contract. Yu nid fɔ fulfil di tɛm. If yu bin no se 6 mɔnt bin tu bɔku ɔ i bin tu lɔng, yu fɔ dɔn no. Wetin mek a mek dis an ishu? Bikɔs wi si wetin bin apin wit di tol rod, Orogu Bridge. Dɛn tɛl wi se by the 1st of January 2018, Orogu Bridge go mek. Dat na in bin de na di kɔntrakt we di Chinese pipul dɛn we sayn di kɔntrakt fɔ du di tol rod bin gɛt wit APC. Bɔt wetin wi bin kam si at the end of the day? Orogu Bridge nɔ dɔn te fɔ mit ɔp di indipɛndɛnt. Yu kin imajin ɔl wetin dɛn bin tɔk. Dɛn se dɛn go du, dɛn go mek di ɔltanativ rod, dɛn go go ɛn pach pach am te rich. They never went there. They never went there. Dɛn nɔ du natin de. So at the end of the day, bɔt dis na tin we dɛn bin de tɔk. Dis na tin we sivil sosayti dɛn kam na redio, dɛn tɔk. So wetin mi de tray fɔ se, nyu dayrɛkshɔn, ol dayrɛkshɔn. Ɔl wetin wi no se wi bin de si na di ol dayrɛkshɔn, we don't want to see it in the new direction. So fɔ mek pipul de se, o, na tin we bin de apin na di ol dayrɛkshɔn, so if i apin na di nyu dayrɛkshɔn, no, that's why it's new. We don't want to see it. Tribalism definitely is so difficult fɔ fɛt. Tribalism difikɔlt fɔ fɛt bikɔs ɛvribɔdi dɛn tru to usay dɛn kɔmɔt. A mɛmba di tɛm fɔ NGC. A jɔs de put bikɔs ilɛkshɔn dɔn pas. A de tɔk to sɔm ɔf, lɛk, ɛntuzist dɛn ɔf NGC. Wan mi ɔda frɛn, i se we i kɔl in mama se, "Mama, yu go, na fɔ go put am fɔ NGC." Na i se, "Mi pikin," i se, "di Zeta we wi dɔn sabi, lɛ wi de go nɔmɔ." Se dɛn wan dɛn de, wi nɔ sabi dɛn. That's how they see it. That's how our folks see it. So wi nɔ go blem dɛn fɔ, but this is a new direction. So wi nɔ want fɔ ol di nyu dayrɛkshɔn akawntebul fɔ ol dayrɛkshɔn trik. Ɛn wan tin we a si, Joe Sesay, a go ple a lɔt ɔf klips dɛn. I nɔ luk sabi tɔk. In na di Mohamed Bangura of SLPP. Joe Sesay ɛn Mohamed Bangura, dɛn tu dɛn de, if yu briŋ dɛn pan kes we i de riprizɛnt, dɛn de riprizɛnt una, dɛn go jɔs pwɛl biznɛs. Bikɔs dɛn tu, dɛn nɔ sabi atikyulet atɔl. Bɔt dis na jɔs mi yon, Triple A, dis na jɔs mi yon tek ɔn dis patikyula ishu. As wi de rap ɔp naw, lɛ wi jɔs se wi faynal stetmɛnt dɛn fɔ dis patikyula ishu fɔ tide. Yɛs, NSC Braimah, wetin na yu faynal fɔ dis ishu, ɛn yu kin tɛl fambul dɛn baybay. Wɛl, a biliv se wetin mi gɛt fɔ se nɔmɔ, na mek a dɔn tɛl in mi opnin stetmɛnt, a se Dis jɛnareshɔn we wi de ɔn naw, wetin wi fɔ de pripia na fɔ lɛ wi si aw wi ebul advoket lɛ dɛn tin ya stɔp. Bɔt di ol folks go kɔntinyu fɔ de go wit am. Aw wi ebul advoket fɔ lɛ i stɔp? Bikɔs jɔs ɛni ɔda pati we kam, biliv yu mi, i mɔs to da layn. Di APC kam bak tumara, in fakt, yu go, yu no, ɛnibɔdi we kam, na rivenj i de kam rivenj. Lɛt se di APC win 2023, yu go si, i go wɔs pas dis. So di onli tin wi gɛt fɔ kɔntinyu fɔ advoket dat profɛshɔnals gɛt fɔ ste ɔf pɔlitiks. Wi nɔ go se lɛ yu nɔ bilɔng. Na yu rayt, yu go bilɔng, yu gɛt fɔ vot. Yu gɛt fɔ vot, yu gɛt fɔ gɛt yu pati. Dat is, if yu nfa sɛf we na in na bi kɔmishɔna, we yu go vot, so yu gɛt udat yu go vot fɔ. Yu ɔndastand? Lɛ profɛshɔnals bi profɛshɔnals. We dɛn ɛmplɔy yu, yu de na ples, wok fɔ ɛvribɔdi, wok fɔ di neshɔn. Bɔt we yu de wok, yu bigin, yu de sayd dɛn pipul ya we dɛn se rali. Lɛk di tin we di prɛsidɛnt de bigin so, na bi fayn tin we i se ɔl udat dɛn kɔmɔt go rali, we kɔmɔt opinli sɔpɔt pɔlitikal pati. Bɔt mi nɔ bin biliv se i go kam wit ɔda pipul dɛnsɛf we bin to di layn, we dɛnsɛf fɔ di sem pɔlitikal pati dɛn de wit dɛm. Kam wit profɛshɔnal. A biliv se if yu dɔn put dɛn pipul dɛn de na sɔm satin pozishɔn dɛn de, dɛn ɛvribɔdi no. Yɛs, wi gɛt pati say we de ɛmplɔy dɛm. Dat de dɛn de. Dat de, dɛn no se as dɛn dɔn lɔs ilɛkshɔn, yu jɔs se tumara a nɔ de go na ɔfis bikɔs a no se a dɔn lɔs mi jɔb. Bɔt i gɛt sɔm ki eria dɛn we sɛnsitiv. Yu ɔndastand? We wi go lɛf pipul dɛn de, lɛ dɛn tam ɔf ɔfis dɔn. Dɛn if yu nɔ gɛt fɔ riniu di kɔntrakt egen, yu nɔ riniu, kam wit ɔda sɔmbɔdi. Bɔt wi si dis, jɔs lɛk we mi brɔda bin de tɔk bɔt, we Colonel Odizwo de tɔk bɔt traybalizim. I sawnd fɔni. Yɛ, wi gɛt pipul lɛk sɔm ɔf wi we dɔn go tru am, wi tɛl pipul dɛn di ifɛkt we i gɛt. Lɛk mi, a nɔ bin ebul du natin egen bikɔs a de si se if SNC du gud naw, na bad. A de winda de klin, a de strɛs fɔ go wok. A de se, "E, Papa Gɔd, wetin a de go mit na wokin ples tide?" Bikɔs yu go gɛt disizhɔn fɔ wok. If sɔmbɔdi kam tɔk to yu se yu de fred fɔ lɛ yu nɔ tek di rayt disizhɔn, dɛn i nɔ tɔn bad fɔ yu bikɔs yu nɔ no udat yu de kam. Bikɔs yu de gɛt pipul dɛn we de kam na ɔfis, we i de kam, de tɔk to yu ɛniaw, yu de se, "Udat na dis pɔsin?" At the end of the day, tek tɛlifon. Dɛn na mi pikin ɔ na mi wetin dɛn kɔl. So yu de fred, dɛn kam sak yu disgracefully. So sɔm ɔf dɛn tin dɛn de, yu no, dat psychological effect, yu no, i de ambɔg sɔmbɔdi. So wi nid fɔ lɛ wi de prich dɛn tin ya, lɛ pipul dɛn, lɛ wi lɛf smɔl dɛn tin ya smɔl. Dɛn fɔ klos te nɛks wik, wetin mi go want fɔ si, a stil de apil to pipul. Dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn we di prɛsidɛnt pronawns, dis nɔto fɔ wan pɔsin. Dis jɔs lɛk we dɛn se faya de kam, ɔ we dɛn se we wi gɛt di wa, dɛn de aks udat de in fevɔ ɔ udat de agens. Lɛ se dɛn dɔn faya bulɛt, i de in fevɔ ɔ i de agens, i de kech ɛvribɔdi. Gɔvmɛnt dɔn pronawns fri ɛdyukeshɔn. Lɛ wi ɔl kam ɛn sɔpɔt am. Na gud tin fɔ wi pikin dɛn. Sɔm ɔf wi nɔ bin ebul mit am. Wi pipul dɛn pe te, wi pipul dɛn pe te, sɔm fɔ pe wi skul fi sɛf na bin prɔblɛm. Naw, dis wan we gɔvmɛnt dɔn pronawns, lɛ wi ɔl kam togɛda. I nɔ izi fɔ lɛ gɔvmɛnt sɔksid if di pipul dɛn nɔ sɔpɔt am. So, lɛ wi nɔ de luk se da gɔvmɛnt lɛ i fel. Na wi ɔl dɔn fel. If di gɔvmɛnt fel, na wi ɔl dɔn fel. Wi go sidɔm bak fɔ anɔda 5 ia, ɔda pɔsin sɛf kam, na di sem tin go de sabotaj. So, ɔntil wi gɛt fɔ lɛf dis sabotiarin, dɛn di kɔntri go tek a nyu stɛp, i go na a vɛri gud dayrɛkshɔn. So mi jɔs de tray fɔ aks, lɛ SLPP rialayz se naw, na wi de na di sit ɔf pawa, na wi de kɔntrol, na wi na di drayva. APC sɛf fɔ no se dɛn na pasenja. Usay di drayva wan kɛr dɛn go, dɛn gɛt a vɛri gud we fɔ tɛl drayva se, yanda we yu de go so na bad say o. A biliv se na dat di pasenja dɛn fɔ de fɔ wi. Di drayva de drink, i chat, i tɛl am se, "Nɔ, padiman, we wi rich na jɔnkshɔn, wi infɔm di polis se yu dɔn drink, lɛ polis intavin." So dɛn pipul dɛn de we dɛn gɛt dɛn ɔndastandin towards dɛm, lɛk dat, di jɔni de swit. Bɔt if APC ɔp to naw nɔ ebul aksɛpt difit, dɛn di SLPP sɛf stil na kampen dɛn de pan, dɛn na di rɔng dayrɛkshɔn wi de go. Ɔntil dɛn tu pati ya aksɛpt rialiti bifo wi go, wi tek di faynal jɔni to di nyu dayrɛkshɔn. So, te nɛks wik, mi na Senesie Boyman frɔm Frans. Tata. Ɔrayt, tɛnk yu, Senesi. Mek a bring in Arun Rashidin. Yɛs, Arun, wetin go bi yu faynal fɔ tide? Yɛ, wɛl, mi yon faynal we a de kɛri tide, yu no, a sɔri we a kam let. Na dat, yu no, gɔvmɛnt afta gɔvmɛnt sins indipɛndɛns, yu no, wi ɔlwez difɛnd, wi ɔlwez si fɔlt, wi ɔlwez si shortcomings, wi ɔlwez si failures. I think it's about time wi di pipul bigin aks wisɛf, wetin wi di pipul nɔ de du? Aw wi de aid these failures or some of these things dɛn we, I mean, wi de si across gɔvmɛnt, gɔvmɛnt afta gɔvmɛnt? Way mek dɛn gɔvmɛnt ya de fel? Wetin wi di pipul de du we wi de du rɔng, ɔ wetin wi sɔpoz fɔ du we wi nɔ de du? I think it's also time for soul searching. Maybe wi gɛt ɔganayzeshɔn dɛn we go lid pipul dɛn into this. Maybe think tanks dɛn, maybe journalist groups dɛn, maybe civil society groups dɛn. Wi gɛt fɔ bigin luk wisɛf. Wetin mek na lɛk Kombra, ɔl di pikin dɛn we de bɔn, dɛn nɔ de du wɛl? Wetin di Kombra de du? Aw i de bring dɛn ɔp? Aw i de silɛkt dɛn pikin dɛn ya? Wetin de go ɔn? Wetin na di trenin we i de gi dɛn pikin dɛn? Yu no, so wi gɛt fɔ du, as a people, wi gɛt fɔ bigin fɔ du soul searching. Wetin wisɛf sɛf as civilians de du, wi de du rɔng. Di ɔda tin we a jɔs wan briefly mɛnshɔn, na dis vɛri tin we yu mɛnshɔn bɔt tribalism. Na wan tin we wi ɔl fɔ no. If yu na Fula, if yu na Tingni, if yu na Mɛnde, if yu na Lɔkɔ, if yu na Limba, if yu na Krio, mɔs mɛmba se di trayb we yu bilɔng, it has nothing to do with yusɛf, nɔto yu chɔys. Imajin if yu no se yu na Limba, fɔ ɛgzampul, yu perɛnt dɛn bin go bɔn yu rayt insay, dip insay na Mɛnde kɔntri. Na Mɛnde dɛn de tɔk, dɛn nɔ tɛl yu se yu na Limba atɔl. Yu gro ɔp, yu no, wit di pasɛpshɔn se yu na Mɛnde, yu travul, yu no. To Gɔd, yu go si yusɛf lɛk Mɛnde, we in actual fact, yu nɔto Mɛnde, yu kam frɔm. So di pɔynt we a de mek, yu trayb nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit aw yu fɔ trit yu fɛlo man. Yu no, wi ɔl sɔmhaw wi gɛt a sense or wi gɛt, I mean, this attitude of being biased, tribally biased. It's just natural, it's natural of all of us. But when you go to the extent that yu de du am at a point, at a level we de afɛkt development, at governmental level we de afɛkt development, then that's dangerous. Yu no, jɔs imajin se if yu jɔs api fɔ bi Fula, yu jɔs api fɔ bi Krio, yu jɔs api because that's what your parents are. I mean, what if dɛn bin bi Kuranko? Dɛn yu bɔn Kuranko, yu fɔ bin et di trayb we yu. So i nɔ mek sɛns atɔl. A tink wi gɛt fɔ de, wɛn wi bigin to luk at tins frɔm dɛn lens dɛn de, dɛn wi go bigin rialayz se tribalism fɔ discriminate against other people because of usay dɛn kɔmɔt or because of dɛn trayb, i nɔ mek sɛns atɔl. Wan major ɛgzampul we wi gɛt di las gɔvmɛnt. There was a time we tu leading minister, a minister and a deputy minister, dɛn mek plaba na ɔfis. Dɛn mek plaba na ɔfis. Di dɛpyuti minista de tɛl di minista se if i fil se gɔvmɛnt nɔ no se i kɔmɔt na, i de ɔndamayn di gɔvmɛnt bikɔs ɔf di trayb we i kɔmɔt. There was no justification for that. Yu si, ɔl dɛn tin de, i sho di lɛvɛl at aw tribalism de ple. Even though that man na frɔm ɔda rijɔn, na di rijɔn we dɔminet di ɔpozishɔn, na de dat, bikɔs ɔf in las nem, na de i kɔmɔt. There is that in backward perception se, o, dis man mɔs bilɔng to da ɔpozishɔn pati. I de ɔndamayn di ɔpozishɔn pati. Ɔl dɛn tin dɛn, ɛn bot pati de du am. Dɛn gɛt fɔ muv awe frɔm dat. Ɛn wi di pipul sɛf fɔ bigin fɔ luk at wisɛf as wan pipul, as Sierra Leonean. A bin gɛt wan man we yu aks am se, wetin na yu trayb? I se, mi na Sierra Leonean. Yu no, mi na Sierra Leonean, that's it. Yu no, so wit dat, a go finish mi kɔmɛnt fɔ dis wik, ɛn a op se a go ebul jɔyn una egen nɛks wik. By God in power, I wish una everybody well, all our listeners. Thank you for your attention. Thank you very much, Aaron Rashidin from New York. Yɛs, Yusuf, wetin go bi yu faynal fɔ tide, sa? Mi yon faynal is, a jɔs wan implore ɛn ɛnkɔrej ɛvri Sierra Leonean dat frɔm istri, wi dɔn go tru a lot. Wi dɔn si wetin tribalism de du. Wi dɔn si wetin sectionalism de du. Wi dɔn ɔlso si wetin, yu no, jɔs irregular, proper behavior de du. I mean, if yu range frɔm the one-party system, to the rebel incursion, to ɔl di ɔda apin stɔf dɛn we dɔn apin to wi na Salon, na a lesson in itself. So, yu no, fɔ mi, I encourage so much that, yu no, yu gɛt so much de apin we yu de si inclusion in levels we, yu no, 10 years ago, you can't even, yu no, tink bɔt am. Lɛk, for instance, a nɔ want inject this tribal point, bɔt, yu no, a go want tɛl yu, fɔ udat nɔ no, a de luk at this from a Fulaman standpoint. Yu no, 10, 15 years ago, if yu bin tɛl ɛnibɔdi se 2018 elections, yu de gɛt tu key candidates we de rɔn fɔ di sɛkɔn ɔfis na Salon. You know, that was unheard of. And if you look at the history of Salon, Fula dɔn de de frɔm di 1600s. But yet, dɛn stil de kɔl dɛn, yu na Guinea, yu na Guinea man, yu na Guinea man. Yu no, dɛn tin dɛn de nachɔral, bɔt wi ebul abandon dɛn. Wan wɔd de we mi klas 7 ticha bin tɛl mi se, "Nobody is born a criminal, society makes them so." It is the same with racism or tribalism. Nɔbɔdi nɔ de kam bɔn a tribalistic pɔsin. Na di sosayti we yu fɛn yusɛf, na in de influence yu tinkin. Ɛn da tinkin de, na in kin jɔs tek hold of you and take you to the negative side. Bɔt mi, a opful bikɔs a de si di inclusion we de apin. A de si di pɔzitiv tin dɛn we de kam awt ɔf dat tin, because there's strength in unity, in numbers. If pipul dɛn kam togɛda as Sierra Leoneans first, and they look at the interest of the country first, dɛn wi go ebul muv fɔwad to positive things. And, you know, with ɔl wetin de apin, if we look at the West, if sɔmbɔdi kam categorize insɛf as Sierra Leonean, yu no, if di kɔntri go bifo, wɛda yu na Temne ɔ Mende ɔ Fulaman, if sɔksɛs apin na Salon, na Salon sɔksɛs, dɛn nɔ de se na Fulaman sɔksɛs. If failure kam, yu nɔ de se, "O, mi na Temne, nɔto Temne failure dat de, na Salon failure." So, usay yu kɔntri sɛf. So, mi a ɛnkɔrej ɛn a go ɛnkɔrej pipul dɛn bak fɔ jɔs luk far beyond just the regular differences we wi gɛt ɛn luk mɔ fɔ di commonalities dɛn we de bitwin wi. Na dat na in de difɛn wi as a people. So, till next time, yu no, wi op se di pipul dɛn we de na pawa lisin ɛn gɛt ɛnkɔrej fɔ du di rayt tin fɔ di kɔntri ɛn put Salon first. Thank you and stay healthy, everybody. Goodbye. Thank you very much to Yusuf M. Bah from Atlanta, ɛn wi gɛt Harun Rashidin frɔm New York ɛn Senesi Brahima frɔm Paris. Na dɛn wan dɛn de ɛp wi fɔ push di program tide, ɛn wi bin mis Tony Ture Jones frɔm Boston, bɔt insɛf bin gi in kɔntribyushɔn tru tɛks. I se tribalism very difficult for uproot. But again, at the end of the day, wi jɔs de op di bɛst fɔ Salon, ɛn wi jɔs op se tɛm go kam we wi nɔ go luk towards the tribal line or the region line, bɔt na Salon layn wi ɔl go to ɛn mek a bɛtɛ Salon fɔ tumara.